Ай-хаяк ҫырмалла, ай ҫырмалла, ҫырмалла хӗррипе чалӑш ҫул, чалӑш ҫул. Ҫырмалла хӗррипе чалӑш ҫул, чалӑш ҫул варрипе ҫутӑ мар. Чалӑш ҫул варринче ай ҫутӑ пар, ҫӗрен уринче такан ҫу, такан ҫу. Ҫӗрен уринче такан ҫу, шуҫса ӳкесрен ай чунӑм ҫук. Ай хаяк чалӑш ҫул, ай чалӑш ҫул, чалӑш ҫул хӗррипе йӑмраллӑ, йӑмраллӑ. Чалӑш ҫул хӗррипе йӑмраллӑ. Йӑмрисемех лайӑх тӑмраллӑ. Шупашкарти химик культура керменӗн ҫумӗнче йӗркеленӗ Сӑрнай халӑх ансамблӗ пулчӗ. Руководителӗ Николай Лазаревич Эриванов. Халӑх сӑмахӗсемпе Николай Лазаревич Эриванов кӗвӗленӗ Чалӑш ҫул юрӑ янӑрарӗ. Тата эпир Марюша Федоровнӑна унӑн юбилейӗ ячӗпе саламлама килтӗмӗр. Ҫавӑнпа та унӑн сӑмахӗсем тӑрӑх ҫырнӑ Николай Лазаревич Эриванов кӗвӗленӗ Ҫӗтӗк ача юрӑ халь сирӗн умра, сирӗн ума тухать. Пӗрремӗш хут янӑрать. Ун ятне пӗлетӗн-эс, никама та итлемест. Ай-яй, ай-яй, ай-яй-яй-яй. Курнӑ, курнӑ та анчах ун ятне курман пачах. Пурнӑҫра ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату, творчествӑра ӑнӑҫусем тума сунатпӑр. Йышӑнсамӑр. Тавтапуҫ. Ҫав хӗрсене ытараймарӑм. Эпир кӑҫал сумлӑ ушкӑнпа Хусанкайӑн тӑван ҫӗрне, тӑван ялне Сиктӗрмене кайрӑмӑр. Вара ҫавӑнта чи ҫамрӑк каччӑсенчен те чи ҫамрӑкки яшкӑна ҫӳллӗ те патвар Патӑрьел йӗкӗчӗ Николай Лазаревич Ериванов ларать вӑл айккинче халь. Вот. Вара вӗсем ытарайми ушкӑн сирӗн. Мӗнешкел хӳхӗм, куҫҫуль кӑлармалла, паха сӑмахлӑ чӑваш халӑх юррисене юрлаттаран вӗсене. Вара кайран йӑлана кӗнӗ юрӑсене юрлатӑр эсир. Тата мана кӗтмен ҫӗртен ҫавӑн пек шӑнкӑравласа пӗлтертӗр, сан ача-пӑча сӑввине те кӗвӗлесе юрлатпӑр тесе. Савӑнтӑм, тав тӑватӑп сире. Еткерӗсен хушшинче пӑхкаласа ҫӳрерӗм те, мӗнле пӗтет? Пӑх-ха, пуртӑна питӗ килӗшет, ҫавӑнпа юрламалла. Вара тӑнса карӑм та пӑтратрӑм, пӑтратрӑм, пӑтратрӑм та Каҫарӑр та, эп кунта тӗплӗн сирӗн ку поэма те ҫавӑнтан кӑларса илтӗм. Лайӑх сассисен сӑмахӗсене, кукӑлӗсене. Кӗскетсен. Кӗскетсе, кӗске. Кунта опера ҫырмалла унпа. Плюс ҫавӑнпа вара ҫак юрӑ, ҫак юрӑ пулчӗ ӗнтӗ вӑл. Те килӗшет, те килӗшет, пӗлместӗм ӗнтӗ. Мана килӗшрӗ те ҫынсене мӗнле пӗлместӗп. Юррисем кӑна мар, хӗрӗсен Калаҫӑвне ытараймарӑм. Мӗнле чӗлхепе калаҫаҫҫӗ вӗсем? Чӑваш Енӗпе. Ӑҫтан мӗнле суйласа илнӗ эсир вӗсене калӑр-ха? Кастинг ирттертӗр-и? Илемлӗх конкурсӗ ирттертӗр-и? Чӗлхисене кура-и, чӗвӗлти чӗлхисене кура? Тӗлӗнмелӗх сӑмахӑм та ҫук. Тавах сире. Кирлӗ, кирлӗ. Сӑпка юрри. Сӑмахӗсем Валема унӑн. Кӗввине Николай Лазаревич кӗвӗленӗ. Ача-пӑча кӗнеки тесе эпир ачасем валли юрӑсем суйларӑмӑр паян. Уйӑх питлӗ хӗрӗм пур. Ҫывӑр хӗрӗм папату, Ир тӑрсассӑн тяпату. Ҫывӑр хӗрӗм папату, Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ хӑнасем, хаклӑ ҫыравҫӑсем, тӗпчевҫӗсем, Студентсем, чӑваш литературине юратакансем. Паян эпир Наци библиотекинче ҫӗнӗ кӗнеке уявне пуҫтарӑнтӑмӑр. Пире пӗрле пухаканӗ Марина Федоровна Карягина. Паллӑ прозаик, поэт, драматург, куҫаруҫӑ, тележурналист, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн, Митта Ваҫлейӗ, Ҫемен Элкер, Василий Николаев, Сергей Залыгин, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премисен лауреачӗ, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Раҫҫей писателӗсен, Раҫҫей журналисчӗсен, Раҫҫей кинематографисчӗсен союзӗсен пайташӗ. Вӑл вырӑс футуризмне пуҫарнӑ Давид Бурлюк ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери паллине, Пӗтӗм Раҫҫейри лифт литература фестивалӗн кӗмӗл тата ылтӑн медалӗсене тивӗҫнӗ. Нумай пулмасть вара Мускавра литераторсен ҫуртӗнче Ҫеҫпӗл Мишшине халалланӑ уявра Марина Федоровнӑна Раҫҫей писателӗсен союзӗн чи пысӑк наградине, литературӑри тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн хисеплӗ паллине парса чысланӑ. Марина Карягина чӑваш телевидени ҫӑлтӑрӗ, поэт, ҫыравҫӑ. Чӑваш литературине телевидени ӗҫӗнче ешернӗ пултарулӑхӗпе пырса кӗчӗ. Ҫав вӑхӑтрах телевидени тӗнчине вӑл хӑй те тӑван литературӑн пуян мелӗсене алра тытса халӑхра тымар янӑ сӑнарсемпе, тӑван чӗлхе илемӗпе килсе кӗнӗ. Патӑрьел районӗнчи Кирякӳртри вӑтам шкулта вӗренсе тухсан Марина Карягина Чӑваш патшалӑх университетӗнчи журналистика факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн чӑваш телевиденине ӗҫлеме килнӗ. Пӗрремӗш вырӑнта ун чух та халӗ те Карягинӑшӑн тӑван чӗлхепе халӑхӑн ырӑ йӑлисене чунра тытни, май килнӗ таран аталантарни. Ҫавӑнпа вӑл чи малтан ача-пӑча валли ятарлӑ кӑларӑмсем хатӗрлеме тытӑннӑ. Чи пӗчӗккисенчен пуҫласа ҫитӗннисем таран. Вӗсемпе Марина Карягина тӑтӑшах Раҫҫей шайӗнче ирттерекен фестивальсемпе тупӑшусене хутшӑннӑ, вӗсенчен чи чаплӑ премисемпе таврӑннӑ. Ҫак виҫесӗр пысӑк ӗҫе вӑл ялан профессиллӗ литературӑри пултарулӑхпа ҫыхӑнтарса пырать. Тӑван литературӑра Марина Карягина ҫирӗп вырӑн йышӑнса хӑйӗн ҫул-йӗрне хывнӑ. Унӑн ячӗ Раҫҫейӗн тӗрлӗ халӑхсен литература уйӗнче уйрӑм сасӑпа янӑрать. Тӑван сӑмах пултарулӑхӗн тӗнчипе сарӑлнӑ ырӑ йӑлисене вӑл малалла аталантарать. Марина Карягина хальхи чӑваш литература анинче чи тухӑҫлӑ ӗҫлекен авторсенчен пӗри. Ҫырасса вӑл ачасем валли те, ҫитӗннисем валли те тӗрлӗ жанрлӑ хайлавсем ҫырать. Паянхи куна унӑн вӑтӑра яхӑн кӗнеки вулакан патне ҫитнӗ. Хайлавӗсене Раҫҫей халӑхӗсен тӗрлӗ чӗлхине тата акӑлчан, турккӑ, швед, француз чӗлхисене куҫарнӑ. Раҫҫейре тата чикӗ леш енче тухнӑ антологисене шкул учебникӗсене кӗртнӗ. Кӑларӑмсемпе пирӗн куравра паллашма пулать. Кӑҫал вара Марина Федоровна вулакансене черетлӗ парне хатӗрлерӗм. Икӗ ҫӗнӗ кӗнеке кӑларчӗ. Автор калашле харӑсах йӗкӗрешлӗ пултӑм. Икӗ ача кун ҫути курчӗ. Ҫӗн кун ачи тата ачаш ача. Кӗнеке уявӗ тепӗр чаплӑ пулӑмпа та тӳр килет. Юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче пирӗн юратнӑ ҫыравҫӑ хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Хисеплӗ Марина Федоровна, сире ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, иксӗлми хавхалану, вӑй-хӑват, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Тархасшӑн, иртсемӗр кунталла, йышӑнсамӑр сцена ҫинче. Пирӗн уява уҫма сӑмах Чӑваш Республикин наци библиотекин директорне Роза Михайловна Лизаковӑна. Хисеплӗ Марина Федоровна, хисеплӗ юлташсем, пирӗн хӑнасем, паянхи каҫ, паллах, сирӗн пултарулӑх пирки те, сирӗн ӗҫсем пирки те, паллах, нумай калаҫу пулӗ кунта. Тӗпчевҫӗсем те, театр ӗҫченӗсем те, сирӗн юлташсем те. Ман хамӑн та наци библиотекин коллективӗнчен питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет сире. Ҫак ҫулсенче пирӗн наци библиотекипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленишӗн, пирӗн ӗҫсене тунӑ чухне пулӑшса пынишӗн, пире ӑнланнишӗн, пирӗн ӗҫсене хавхалантарса пынишӗн сире питӗ пысӑк сӑмах, тав сӑмахӗ калас килет. Сирӗн паян юбилей кунӗсем умӗнчерех икӗ кӗнеке те тухрӗ. Ку вӑл кун пек датӑсене хатӗрленине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та сирӗн ӗҫлеме вӑй ҫиттер. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнекесем тухса тӑччӑр сире. Анчах кӑна эпир Михаил Сеспель ячӗпе ирттернӗ Мускавра ирттернӗ пысӑк мероприятинче пире каллех питӗ пысӑк пулӑшу патӑр эсир. Ҫавӑнпа та сире эпӗ ҫак тав сӑмахӗ ҫырнӑ ҫакӑнта. Чечек парасшӑн тата хамӑр кӑларнӑ кӗнекене те парнелесшӗн сире. Тавах, Роза Михайловна. Малалла сӑмах Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институчӗн директорне, филологи наукисен докторне Юрий Николаевич Исаева. Коллектив. Ҫапла коллектив. Марина Федоровна, Тимӗр Галавини имен тура нумай калаҫма ҫавӑнпа та регламент пурин калаҫмалла. Эп хам та чӗнме хӑрапмӑшӑн тесе регламент ҫине асӑрхаттарчӗ. Ман чи малтан каласа хӑварас килетчӗ ӗнтӗ. Чӗнме хушманнипе халь чӗнмерӗм. Ну, каласа хӑварас килетчӗ сана кӑна калап. Ҫак Ҫӗн кун ачи Кӗнекен спонсорӗ ҫакӑнта ларать Валерий Николаевич Гордеев. Тайма пуҫӑмӑр. Искусство ҫыннисене мӗн таранччен кирлӗ, мӗнле Паянхи кӑткӑс саманара укҫа ҫутӑр ҫумӑр вырӑнне, юр вырӑнне те укҫа ҫутӑр. Мӗншӗн тесессӗн эсир ҫав укҫана тӗпсӗр кӗсре чиксе хумастӑр, ырӑ ҫын ҫине яратӑр. Тайма пуҫӑм сире. Эпир сире саламлатпӑр. Икӗ пиллӗк икӗ алӑра. Ӑс-тӑнӗнче унта миллион пиллӗк. Мӗншӗн тесен ҫак пиллӗк паллӑсем ӗмӗрпе сире хӑвӑрӑн ҫав пек пурнӑҫра илсе пыраҫҫӗ пулин, мӗншӗн тесен пиллӗкпе вӗреннӗ, пиллӗкпе университет пӗтернӗ, Ҫак пиллӗкрен аяла анас мар тесе эсир ҫавӑн пек пултаруллӑ ӗҫсем тӑватӑр, савӑнтаратӑр пире. Пирӗн специалистсене эсир ҫырнӑ ӗҫсем вӗсем пирӗншӗн материал пулса тӑраҫҫӗ. Ӑнӑҫу сунатӑп тата ҫак пултарулӑх каҫалӑхӗнче тата нумай-нумай ӗҫ тумалӑх сирӗн кӑмӑл пултӑр тата вӑй пултӑр. Профессор. Профессор. А вӗҫӗнче тесе тӗплетӗр. Марина Федоровна, кунта пирӗнтен хама малтанах сана эпӗ саламлатӑп. Пысӑк тав эсӗ ҫак ҫӗр ҫинче пулни, пысӑк тав сана пултарулӑхра пулнишӗн, эсӗ пирӗншӗн инҫетри ҫӑлтӑр. Эпир сан ҫине пӑхса мухтанатпӑр, савӑнатпӑр, кӑшкӑна кӗвӗҫетпӗр. Анчах та пачах та хура кӗвӗҫӳпе мар, питӗ чунран ӑшӑпа тухакан кӗвӗҫӳпе. Пирӗн те эсӗ утакан ҫулпа утас килет, ҫанталла чӗре туртать, чун туртать. Тавах сана ҫак туйӑмсем ҫуратнӑшӑн ку вара институт ячӗпе ӑслӑлӑх кӗнекисем. Пултарулӑх, пултарулӑх, хӑш чух ӑста пуҫтар. Ага, ӑс кӗрет-ши? Темӗн ҫав. Инҫетри ҫӑлтӑр тет. Хӑйсене пӗрмай эфира чӗнсе тӑма тӑрӑшать ӗнтӗ, ялан пулмасть пуль те. Ҫаплах инҫетри ҫӑлтӑр теҫҫӗ. Мӗнле инҫетри пултӑр-ха? Мана паллах сире ҫитме йывӑр, кӑна ӗнтӗ наука докторӗ каларӗ. Эпӗ те чунтан саламлатӑп, паллах. Анчах икӗ пиллӗк хӑйсем. Эпӗ хӑвна та, тӗнчене те тӗлӗнтерекен хайлавсем малашне те ҫырма сана вӑй-хӑват сунатӑп, хавхалану. Сан сӑмаху мана Сахал та ылтӑн нумай пулмасть. Хисеплӗ Марина Федоровна, эпир сире чӗререн саламлатпӑр. Эпир литература тӗпчевҫисем пулнӑ май сирӗн пултарулӑха асӑрхамасӑр нихӑҫан та хӑвармастпӑр. Эсир пире валли яланах хайлавсем ҫырса тӑрӑр, эпир сире тӗпчесех тӑрар. Саламлатпӑр. Тӗпчемелӗх пулсассӑн, юрӑхлах пулсассӑн. Ну, ӗнтӗ тӗпчеме ӑна тиркеме те. Тӗпчемелӗхе пур ҫинче доклад тума пултарам, анчах та ҫынсем ывӑнса ҫитӗҫ. Сире уйрӑм сӑмах парам. Кушкаркалкка мар-и сирӗн? Эп тата радиокорреспондентра ӗҫлеп, сан валли передача тӑвасшӑн, ҫавӑнпа аппаланатӑп. Эп те журналист вӗт пекех. Ну, мӗн калас? Тӗрӗссипе каласан, пире ҫӑкӑр ҫитерет вӑл. Калӑпӑр, ют республикӑсене каяспа, кам ҫинчен калаҫмалла? Вӗсем тӗлӗнтермелле, вӗсене тӗлӗнтермелле калаҫас пулсан. Пӗр Марина ҫинчен кӑна. Мускава каян е ытти ҫӗре каян кам ҫинчен калаҫас пулать? Мӗншӗн тесен ыттисем унта мулкач сиксе ҫӳренисем ҫинчен ҫыраҫ темскер, ним философи тетӗп. Марина Федоровна сӑввисене мӗн тӑван та, каласа паран та, куҫарса паран та тӗлӗнсе каяҫҫӗ. Чӑнах ҫапла-и, чӑнах ҫапла-и? Суятӑн пуль, ҫук та вот. Кайран Хусана кайса хӑйне курчӗҫ, калӑпӑр ҫапла. Сана малтан рекламӑласа килтӗм, кумалла. Кайран та кӗтӗв пек институтран тытӑннӑ сана курма. Хисепне ман курма тиврӗ. Ҫук, эс, ну, эс тивӗҫлӗ хисеп, тавтапуҫ эс пурришӗн. Эс Ҫеҫпӗл ҫулӗпе сӑнах та пыран. Ҫеҫпӗл ҫинчен питӗ эпир халь хак паман-ха. Эпӗ те хак паман. Ак кӗнекене ертсе килтӗм. Шел пулин те, ӗнер кӑна алла лекрӗ те, вуласа тӗплӗн тишкереймерӗм. Но эп сӑмах паратӑп. Сан ӗҫна эп вот шута вӑл философилле пӗр-пӗр трактат е унта трагеди калӑпӑр, тарӑн философилле трагедине тӗпченӗ пек тӗпчесе, унта нумай сий унта, пӗр сий мар унта. Вот ҫавӑнпа та питӗ маттур, тӗлӗнтӗм. Тӗлӗнмелле ҫук тесе шутланчӗ. Халь каллех ҫӗнӗ кӗнекесем тухрӗҫ те каллех тӗлӗнтеретӗн. Маттур, пултаран, тавах сана. Марина Федоровна 30 ҫул ытла чӑваш телевиденинче вӑй хурать. Малалла сӑмах Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанийӗн директор ҫумне Елена Ивановна Егоровна. Ҫынна мӗн чухлӗ нумайрах ытларах пӗлетӗн, ҫавӑн чухлӗ ун ҫинчен калаҫма йывӑртарах. Пӗр Маринӑпа пӗрле 30 ҫул ытла ӗнтӗ ӗҫлепӗр. Вӑл мана маларах пуҫланӑ. Эп унта пыриччен малтан хаҫатсенче ҫӑмӑл каласа ӗҫленӗ, ну, унта ӗҫленӗ. Унта ӗҫлеме пырсан та эп ытларах ҫӗнӗ хыпарсен редакцийӗнче. Кайран пӗр вунӑ ҫулсем иртсен кӑна эпир ҫывӑхрах паллашнӑ темле пулать. Эп ӗҫлеме пынӑ чухне мӗншӗн тесен пирӗн патра 33 ытла ҫын ӗҫлетчӗ. Халь 100 ҫын ытларах кӑна. Ҫавӑн пек ҫав шая ҫитерчӗ ҫак ҫулсенче 30 ҫул хушшинче ҫавӑн пек пирӗн йыш чакса кайрӗ. Ну, пирӗнтен килмест вӑл. Кунта ытларах унӑн кӗнекисем пирки калаҫрӗҫ. Чӑнах та кӗнекисем вӗсем ахах мерчен, вӗсем ача-пӑча валли те, аслисем валли те, кам поэзи кӑмӑллать, ун валли те пур. Тепри пьеса, драма вулать, ӑна валли те пур. Проза мана эп хам юрататӑп. Ытларах проза, но поэзи те вулап-ха эп, но ҫавах та мана ҫывӑхрах ун прозӑпа ҫырнӑ кӗнекисем, унта эп хама тупап. Хам унпа пӗрле ӳснӗ пек туйӑнать мана вӑл кӗнекесене вуласан. Эп те унта ҫанта вӗсемпе пӗрле чупса ҫӳренӗ пек туйӑнать. Мӗн каласшӑн ӗнтӗ кунпа эп? Вӑл мӗн пӗчӗкрен, мӗн ачаран пурнӑҫа сӑнаса. ӳснӗ, ҫынна сӑнаса ӳснӗ. Халь те сӑнать, ӑнланма тӑрӑшать. Кирек епле ҫын пулсан та ӑна вӑл уҫса пама тӑрӑшать. Ҫав сӑнарсем ун кӗнекисенче вырӑн тупаҫҫӗ, ҫуталаҫҫӗ, урӑхланаҫҫӗ те пуль. Ҫавах та унта пӗр сӑнар вӑл темиҫе ҫынран пухнӑ, мӗнле калас пулать те, чи лайӑх енӗсем те пулма пултараҫҫӗ унта. Ну, пурте лайӑх ҫынсем мар унта, япӑххисем те пулӗ. Ҫавах та ҫав пӗтӗмпех вӑл, вӑл ҫав пурнӑҫа сӑнама пӗлнинчен, ҫынсене сӑнама пӗлнинчен. Халь вара ҫамрӑксем телефонпа тӗп туса лараҫҫӗ. Ну, атте апла мар, халь те вӑл пӑхса ларать ҫынсене. Мӗнле утаҫ, мӗнле калаҫаҫ. Вӑл ҫав пӗтӗмпех вӑл пултарулӑх ҫыннине мулне парать ҫав пурнӑҫа сӑнама пӗлни. Вӑл ҫавӑнпа пулать те. Кӗнекисем чӑнах та нумай каламастӑп, ҫавӑнпа пӗрлех телевиденире ӗҫленӗ май мӗн ӗҫлеме пуҫланӑранпах ун япалисене, кӑларӑмсене, фильмсене ӑҫта яратӑн, унтан нихҫан та, нихҫан та тенӗ пек, нихҫан та парнесӗр таврӑнмасть. Астӑватӑп, хӳне ярса патӑмӑр унта «Голос Евразии». Ун чухне Терентий Дверенина вӑл уҫнӑ вӑл сӑнара. Ун ҫинчен вӑл фильм турӗ, миҫе ярӑмлӑ пулчӗ вӑл. Унтан шӑнкӑравлаҫҫӗ. Мӗн тери чаплӑ япала ярса панӑ эсир авторне кунта илсе килесчӗ тесе ӗнтӗ. Ну, ун чухне май пулмарӗ пулмалла кайма. Ҫавӑнпа та унта ӑна гран-при пачӗҫ ҫав Терентий Дверенин сӑнарне. Ҫав фильм турӗ ӗнтӗ вӑл. Ӑна вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ тунӑ. Ӑна вӑл ҫӗре кӗриччен ун патне темиҫе кайса, темиҫе хутчен кайса темиҫе ярӑмлӑ фильм туса ӳкерчӗ вӑл. Тупнӑ вӑл. Уншӑн вӑл ҫав, ҫав сӑнар вӑл, ӑна вӑл вӗҫертмест. Вӗҫне ҫитиччен ӑна ун кӑтартас килет. Тӗрӗссипе каласан, чӑннипех те питӗ урӑхла сӑнар, урӑхла ҫын, пин пек ҫын мар вӑл. Пуканесем тӑвать, арҫын илтме тытрӗ да. Эпир ӑна пурӑнма патӑмӑр. Сан вилме, вӑхӑт ҫитмен, сан ҫинчен ӳкеретпӗр, эс пире интереслӗ. Ҫӗр ҫул урлӑ каҫса карӗ, ҫӗрикке кайсассӑн тин кайрӗ вара. Вот эпир чӗлхе калаҫнине, Волгоградра пӗрремӗш вырӑнта ну, тесе Пӗтӗм тӗнчери фестивальсенче тем чухлӗ унта ӗнтӗ парнесем нумай пулнӑ. Чи малтанах унта пӗтӗм тӗнчери фестивальсенчен килӗшнӗ пирӗн Наталья Ивановна Володина чупса ҫӳрет. Телевидени тӑрӑх вӗсем парнепе статуэткӑсем илсе те кӑтартать. Вот чӑн пек вӑл питӗ эмоциональнӑйччӗ. Ну, ҫантанпах пырать ӗнтӗ. Халь Марина Карягина ячӗ вӑл пирӗн телевиденипе радиошӑн ГТРК Чувашия те пӗр вырӑсла вӑл пирӗн бренд пекех ӗнтӗ. Кунта тӗрӗсех каларӗҫ. Кирек ӑҫта кайсан та унпа мухтанатпӑр. Эпир те кирек мӗнле мӗнрах япала таҫта ярас пулсан ун япаласем ҫинчен аса илетпӗр, вӗсене фестивальсене яратпӑр. Ну, ыттисем те унран тӗслӗх илме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн талантлӑ ҫынсем унта нумай, Марина вӗсене вӗрентсе, хавхалантарса пырать. Ҫавӑнпа та эпир ӑна ӗҫре саламларӑмӑр. Тепӗр хут, Марина, сана саламлатӑп. Малашне те халӑха ҫӗнӗ чаплӑ кӗнекесемпе савӑнтармалла пултӑр. Тата, паллах, лайӑх кӑларӑмсемпе кунта пӑхап та пӗтӗм геройсем сан передачӑсен геройӗсем лараҫҫӗ. Пурте килӗшекен пуль те, анчах ну, нумайӑшӗ. Халӑх урӑх ҫук, пирӗн пӗр халӑх. Паллах, вӗсем вӑхӑтра пулнӑ 33 ҫул хушшинче мӗнле пулмастӑн. Ҫавӑнпа халь ачаран ҫын ҫитӗнсе ҫитнисем те пур вӗсен йышӗнче. Ҫавӑнпа сана тепӗр хут саламлатӑп, чун-чӗререн ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Пӗтӗмпех сана ҫак пурнӑҫ, ҫынсем, пӗтӗмпех сана вот ҫӗнӗ хайлавсем туптама хавхалантарса тӑччӑр. Эпир пин юрату, пире эпир сана ӑнланни, эс пире ӑнланни ҫав сана пулӑшса пытӑр. Ҫак темрен паха. Вот юбилей тумалла иккен. Кашни кун парне парать вӑл мана. Ҫак Йӗпреҫ хӗрӗ ҫинче, вӑрман касса ӳснӗ Йӗпреҫ хӗрӗ ҫинче паянхи кун Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗ ӗлӗкренле каласан чӑваш телевидени тытӑнса тӑрать. Чӑваш пулса тытӑнса тӑрать. Ҫавна калама Елена Ивановна, тав сана Микрофон умне Чӑваш Республикин Общество палатин пайташне Владимир Геннадьевич Тякина йыхравлатпӑр. Общество палати тенӗ май Чӑваш Пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен культура национальнӑй автономийӗ штаб-квартира Мускавра, унӑн пуҫлӑхӗ пӗлетӗрсӗр пирӗн чаплӑ генерал, Герой Раҫҫей Николай Федорович Гаврилов Марина Федоровна питӗ лайӑх пӗлет, передача ман ирттерчӗ. Паллах, автономи ячӗпе чи малтан саламласшӑн Марина Федоровна кӗнеке паллипе те тата ҫак ҫавра ҫулпа та генерал ячӗпе. Ну, общественная палата ячӗпе ӑнсӑртран мар ӗнтӗ, мӗншӗн тесен пӗтӗр пурте кунта 99% культура ӗҫченӗсем. Як куна пӗр тунката инженер-механик кирпӗч заводӗнчен кунта ӑнсӑртран лексе. Строитель пурте пӗр манпа вон тоже. Валер Гордеев. Ҫавӑнпа, паллах, обществӑллӑ деятель Марина Федоровна Карягина пирки пек сӑмах ман калас килет, мӗншӗн тесен Ну, эпир пире кунта чӑвашлӑх пӗтӗмӗшле пухнӑ. Паллах, 99% эпир чӑвашлӑх картинчен мӗнле кӗнӗ, унтан тухаймастпӑр ӗнтӗ. Тунката тунката А вот вот гражданла позиципе пурӑнма йывӑр. А вот Марина Федоровна, ман шутпа, вот тӗслӗх, хӑйне евӗрлӗ идеал. Ҫапла ведь? Трибуна ҫинчен нихҫан та калаҫнӑ илтмен, сӑмахран, мӗн чухлӗ съездсем ирттерӗп, пухусем, чӑваш чӗлхине мӗнле упрасси, аталантарасси, мӗнле программӑсем ҫырасси пирки вот калани илтмен те ӑна, анчах та вот чӑн чӑвашла пурӑнаканни вӗсен сахал. Эсӗ пӗлетӗр, пассионарисем виҫевсем. Пассионари 2-5% вырӑссен, шутлаҫ чӑвашсен сахалтарах та пуль. А вот Марина Федоровна вӑл чӑн-чӑн общество деятель, чӑн-чӑн пассионарий. Вӑл чӑваш тӑк чӑваш, Илаерке тӑк Илаерке. Ачисем ун чӑвашла ятсемпе, чӑвашла калаҫаҫ. Хӗрне куртӑм, тап-таса чӑвашла калаҫать тет. Тунката йӑванса калчӗ тӗлӗннипе. Мӗнле, мӗнле ӑсна хӗрача чӑвашла калаҫать ӗнтӗ ку. Фантастика вӗт-ха пирӗн. Ҫакӑнта та тӗлӗнме пуҫларӑм. Ну, ҫавӑн патне ҫитрӗмӗр ӗнтӗ, мӗн тӑвас тен, Марина Федоровна. Ҫавӑнпа эсӗ идеал япала. Маншӑн та, мана эс тӗрӗссипе каласан, хӑш чухне алсем улшӑнаҫҫӗ. Вот мӗн чухлӗ вот шлепрӗ, чупапрӗ, чӑвашли пирки мӗн чухлӗ шлепрӗ, а чӑваш питӗ вӑйлӑ темсем тӗртсе пырать. Чӑваш сасси пач ҫилме пӑрахрать радио хушшинче. Вот эс пурри, сан пек ҫынсем пурри кӑштах вӑй-хӑват парать та, тата тӑвалла усанта малла тетпӗр те, мӗнле калас. Ларя, пурӑнатпӑр ачасем, пурӑнатпӑр. Сана парне, парне пирӗн общественный палатӑран, палатӑран та федеральный те Ку председатель. Генерал, генерал. Сывлӑх паракан шерпет кӑна ярса ҫеҫчӗ. Курка нумай, анчах куркана мӗн тултаратӑн? Ҫампа тулать. Пурнатпӑр, ачасем, пурнатпӑр. Патӑрьел ентешлӗхӗ ячӗпе Марина Федоровнӑна Александр Иванович Самакин саламлать тата унӑн пӗчӗк мӑнукӗ. мӑнукӗ. Чӑваш чӑвашран вӑйлӑ ҫын тепӗр чӑваш. Кам вӑл? Марина Федоровна. Ну, ман тахҫанах ҫак сӑмахсем пуҫра пыраҫҫӗ. Ыйтап Марина ыйтнӑ, ыттисене ыйтнӑ. Ҫакна мало тӑсса пар-ха тет. Никам те пока творческий интеллигенция никам та тӑсса параймасть. Может, пӗлмест. Ну, Марина Малеева, кӳршӗ ялсем Маринӑпа. Ҫемьенчен, хамӑрпа пӗрле ӗҫлекен ҫынсенчен Марина пысӑк ҫимӗҫе тумасне пӗр яланах вӑй пултӑр. Вӑй пултӑр тесен те ку хамӑр ялта тӑвакан сыра сана парнелесшӗн. Заходите пырсан. Хӗвел пуль. Ну, унтан тата ыйтрӗҫ пӗрле ӗҫлекенсем Маринӑна ҫак хисеп медалӗпе чысламашкӑн. Кунта ҫавӑн пек ҫырнӑ. Удостоверение номер 55 награждается Корягина Марина Федоровна медалью «Золотые руки». Ҫак медале асӑнмасӑрах хӑвармара. Медаль Вырӑн ҫук-ха. унталла. Ӑна Унта Иванов та Раҫҫей писательсен союзӗн ертӳҫи ҫывхарман кӑна. Ҫӗнтерес все равно. Пирне пӗрисенче выртах. Ҫӗнтерӳ шухӑшӗ кӑна питӗ лайӑх. Ҫӗнтерӳ тенӗрен Ҫӗнтерӳ ҫинчен кӑна шухӑшласа пурӑнатпӑр эпир паян кун. Давай. Эпир Патӑрьелсем ҫав сӑмахсӑр пурӑнатпӑр пӗрле. Эпир пӗрле пулма пӗлнипе вӑйлӑ. Ҫапла ӗнтӗ, паян эпир кӑткӑс вӑхӑтра пурӑнатпӑр. Эпир кунта тӑванлӑх туйӑмӗпе пуҫтарӑннӑ, анчах вӗт-ха ҫӗршыв интересӗсене хӳтӗлес тесе пирӗншӗнех, пирӗн ачасенех юн тӑкаҫҫӗ, вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӑрса ӗҫлеҫҫӗ, пурнӑҫне хӗрхенмеҫҫӗ. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи пекех вӗт, асаттесем, асаннесем пирӗн ҫӗрне-кунне пӗлни, кам тылра, кам фронтра, никам та ыран пурӑнайса ҫитейӗп-ши тесе шутламасӑр чи пысӑк патриот туйӑмӗпе кӗрешнӗ тӑван ҫӗршӗн. Тӑван ҫӗртен хакли мӗн пултӑр тӗнчере? Тӑваннинчен хакли мӗн пултӑр? Вӑл атте-анне тени те тӑван ҫӗр тени. Тӑван чӗлхе тени те ҫавах. Ҫӗршыв тени те ҫавах. Тӑван чӗлхене юратакан ҫын патриот пулмасса пултараймасть вӑл. Пирӗн асаттесем, несӗлсем выртакан ҫӗр вӑл, тӑван ҫӗршыв. Ҫавӑнпа эпир ӑна упрама, уншӑн кӗрешме хатӗр пулмалла-ҫке-ха. Вӑл вилтӑприсемшӗн, вӗсен канлӗхӗшӗн, хамӑр пурнӑҫшӑн, пирӗн ҫитес ӑрусемшӗн. Паян ҫавӑн пек кӑткӑс пурнӑҫпа пурӑнатпӑр эпир тата Кашнийӗшӗ хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗн туса ҫывхартас тетпӗр ҫӗнтерӗве. Халь сире пӗр тавтограмма вуласа паратӑп. Тавтограмма ӗнтӗ вӑл ҫак меслет чӑваш чӗлхи мӗн таран пуян иккенне ӗнентерет вӑл. Пӗр сас паллипе пуҫланакан сӑмахсенчен тӑракан сӑвӑсем, поэмӑсем, тарӑн шухӑш, чӗрене пырса тивекен сӑмах калама май параҫҫӗ. Вӑт мӗн таран пуян пирӗн авалхи чӗлхе. Ачаран тӗлӗннӗ, хама тӗшмӗртме пуҫланӑранпах тӗлӗнме пуҫланӑ. Паянхи кун та ача пек тӗлӗнеп ҫавӑнтан. Ҫавӑнпа паянхи кун та ачасем валли те ҫыратӑп. Чун-чӗрере пӗчӗк Маринӑна упратӑп. Итле-ха акӑ, ҫӗнтерӳшӗн. Ҫутҫанталӑк ҫуталса ҫиҫет. Ҫӗнтерӳшӗн ҫуркунне ҫитет. Ҫӗнтерӳшӗнех ҫӗр ҫаврӑнать. Ҫӗнес ҫук ҫӗлен ҫак ҫаврӑма. Ҫӗнтерӳшӗн Ҫӗр ҫинчи ҫынсем, ҫӗнтерӳшӗн ҫирӗп ҫамрӑксем, кунӗн-ҫӗрӗн ҫапӑҫакансем, ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ. Ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ. Ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ. Ҫӗнтерӳшӗн ҫиҫрӗҫ ҫӑлтӑрсем, ҫӗнтерӳшӗн ҫурӗҫ ҫумӑрсем, ҫӗнтерӳшӗн ҫиҫӗм ҫӗҫҫисем. Ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ. Ҫӗнтерӳшӗн ҫӗр ҫыртап ҫынсем, ҫӗр ҫыртса ҫыратӑп ҫырусем. Ҫӑкӑрна ҫимешкӗн ҫӗнтерсе ҫывӑх ҫыннӑм ҫаврӑнса ҫитсем. Ҫӗнтерӳшӗн ҫуркунне ҫынсем, ҫӗнтерӳшӗнех ҫиллес ҫилсем, ҫӗнтерӳшӗн ҫутнӑ ҫуртасем, ҫӗнтерӳҫӗ ҫаршӑн ҫеҫ, ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ. Ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ. Ҫӗнтерӳшӗн ҫутӑсӑр ҫуртсем, ҫӗнтерӳҫӗсем ҫӳрес ҫулсем, ҫавапа ҫулас ҫаранӗсем. Ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ, ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ, ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ. Ҫӗнтерӳшӗн ҫуннӑ, ҫавӑнпа ҫывӑрмасӑр ҫуннӑ ҫулӑмпа ҫӗнтерӳшӗн ҫуркунне ҫитет, ҫӗнӗрен ҫӗршывӑм ҫӗкленет. Тав сире. Ҫак сӑмахсем вӗсем, ҫак сӑвӑ чӗре варринчен шӑранса тухнӑ сӑмахсем, а вӑл тухату пек пултӑр. Эпир ӗнтӗ аслисен ҫумне кӗнӗ ҫамрӑк салтаксемшӗн ҫав магилле хӑват пултӑр. Ҫиттӗр вӑл ҫӳле, хӗвел патне, уйӑх патне, ҫӑлтӑрсем патне, куртӑр уҫлӑх, илттӗр уҫлӑх ҫак сӑмахсене эпир ҫӗнтерӳпе кӗтетпӗр хамӑрӑн ывӑлсене, хӗрсене те. Ҫапла пултӑрччӗ. Халь ӗнтӗ ҫӗнӗ кӗнекесемпе ҫывӑхрах паллашма вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ. Марина Федоровна, каласа кӑтартсамӑр ҫак икӗ кӑларӑм пирки. Мӗнле хайлавсем кунта сирӗн? Кайран вара саламсене малалла тӑсӑпӑр. Ах, нумай калаҫма тивет-ха паян ман. Мӗнле кӗскенрех калам-ши? Ачаш ача вӑл, пӗлтӗр ҫырӑнчӗ. Пирӗн ӗнтӗ ларса ҫырма та вӑхӑчӗ хӗсӗк те. Телевидение ӗҫ ӗнтӗ вӑл веҫ ҫутса ярать. Анчах та ҫырӑнас тени ҫырӑнатех. Кану кунӗсем пулаҫҫӗ те Ҫӗнӗ ҫул вӑхӑтӗнче пӗр-ик эрне пекрех. Вот ҫав вӑхӑтра килет те ҫырӑнать. Вот ачаш ача. Хыҫалтан вуласан та ҫав пекех вуланать, ҫапла вӗт. Унта ун пек хайлавсем те пур. Ну, ун пеккисем ҫеҫ те мар. Пӗчӗккисем хамӑр чӗлхене юратса ӳсчӗр, ун янравлӑхне, пуянлӑхне илччӗр. Тата тӗрӗс калаҫма вӗренччӗр тесе ҫырӑнчӗҫ пек туйӑнать, мӗншӗн тесен эпӗ чӗрӗк ӗмӗр ачасем валли чӑтаймасӑр хам ыйтса илсе ӗҫлесе пурӑнтӑм та-ха. Ну, ҫывӑр аптраман тавра, шевле, ҫӑлтӑрчӑк йышши кӑларӑмсем хатӗрлесе пытӑм. Вот ман чун ӗнтӗ ҫавӑнпа ачасемшӗн ҫунать, чӗре ачасемшӗн тапать. Вӑл темле ӗҫпе ӗҫлесессӗн те. Кунта хӑш-пӗрисем строитель е унта инженер-механик теҫҫӗ. Чӑваш чунӗ кӗлеткинче, чӑваш чӗри тапать. Мӗнле урӑхла пултӑр вӑл? Сирте те вӗт Ҫеҫпӗл хӗлхемӗ пур вӗт. Урӑхла мӗнле пултӑр вӑл? Пирӗн вӑл ҫак паянхи ырӑ кӑмӑллӑ Валерий Николаевич Гордеев, вӑл Ҫеҫпӗл премийӗн лауреачӗ, ӑна ахаль параҫҫӗ-им ҫав ята? Вӑл Ыттисемшӗн те кашни ҫынра Ҫеҫпӗл хӗлхемӗ пур пирте, мӗншӗн тесен эпир ачаранах ун сӑввисене вуласа, пӑхмасӑр пӗлсе тата ун ҫинчен шухӑшласа сочинени ҫырса ӳснӗ. Театр ыйтрӗ те ӗнтӗ мана ҫак пьесӑна ҫырма. Нушаланса пӗтрӗм йӑлт. Йывӑр пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн 22 ҫул ытларах ҫеҫ пурӑннӑ. Ачалча хальхи ӑспа шутласассӑн. Анчах ун пурнӑҫӗ ҫӗрҫул пурӑннӑ ҫыннӑннинчен те, терт-нуши те ҫавӑнтан ытларах-тӑр. Шухӑшӗсем те тарӑнӑшӗпе, сӑмахӗсем те виҫипе, хӑйсен пӗлтерӗшӗпе. Халь ҫӗрҫул кӑна иртнӗ-ха. Чӑваш чӗлхи вӑл пурӑнӗ. Малалла та ӑна Ҫеҫпӗл пурӑнтарӗ те, вӑл ҫавӑншӑн ҫуратнӑ та ӑна халӑх ҫав вӑхӑтра. Тепӗр Ҫеҫпӗлҫӗ ҫуралтӑр тесе килнӗ вӑл. 50 ҫултан-и, 100 ҫултан-и ҫуралать тепӗр Ҫеҫпӗлҫӗ тесе килнӗ вӑл ҫак ҫӗр ҫинчине. Ҫӗр ҫине. Унтан тепри ҫуралать те, тепри хӑйӗн тӳпине хывать те Мӗншӗн килнине ӑнланса хӑйӗн хыҫҫӑн хӑварать те тепӗр ӑрушӑн тата малалла пурӑнать чӑваш халӑхӗ. Эпир ыттисенчен кая мар, ыттисемпе тан туйса пирӗн. Пиншер ҫул пурӑннӑ халӑхӑн чӗлхемӗре пирӗн асатте-асаннесем пире парса хӑварнӑ чӗлхемӗре пирӗн малалла ямалла. Ҫак ҫылӑха эпир хамӑр ҫине илетпӗр пулсассӑн пиртен путсӗр ҫын ҫук, пиртен ӑссӑр ҫын ҫук, пиртен чунсӑр ҫын ҫук. Ҫеҫпӗле каласан ҫав суккӑр чапрас. Енчен те эсир хӑвӑр ачӑрсене тӑван чӗлхене пама мӗнле калас, ӑс ҫитереймен пулсан каҫарӑр. Мӑнукӑрсене, мӑнукӑрӑн ачисене ҫитермелӗх вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулмалла пултӑрччӗ сирӗн. Унсӑрӑн ҫак ҫылӑхпа каяс марччӗ ҫак ҫӗрпӳ ҫинчен. Ылханӗ пирӗн ҫине ӳкме пултарать. Ӗмӗрӗпе пиншер ҫул хушши пуянланса сӗтекленсе пынӑ чӗлхене ҫак тӗлӗнмелле сӗтеклӗ техӗмлӗ чӗлхемӗре ҫухатсассӑн эпир ҫын ячӗпе ҫак ҫӗр тӑрӑх утса ҫӳреме тивӗҫ те мар тӑванӑмӑрсем. Хальлӗхе урӑх калаҫам мар-ха эп. Пысӑк сӑмах каларӑм, чунӑрсене илтӗр пуль те. Пӑртак шухӑшламалӑх тайм-аут. Ачаш ача кӗнекене литературовед Ирина Владимировна Сафронова тӗплӗн тишкернӗ. Вӑл ӗнтӗ шӑпах ҫав чӑваш ача-пӑча литературине тӗпчекен чи тухӑҫлӑ ӑсчахсенчен пӗри темелле пуль ҫав енӗпе ӗҫлекен. Ҫавӑнпа та, Ирина Владимировна, сире сӑмах. Мана Оля ытти сумлӑ профессорсем те калаҫаҫ тесе суйлӗ те. Юрать ӗнтӗ. Пӗр виҫ сӑмахне калам. Калап пур терӗҫ вӗт, каярах калап терӗ. Марина Федоровна ача-пӑча валли пӗрре мар кӗнеке кӑларчӗ ӗнтӗ. Ку ӗнтӗ черетлӗ кӗнеке пулать. Калас пулать, Марина Федоровнӑн ача-пӑча сӑввисенче сӑмах тата сасӑ тӗпре. Вара ҫав сӑмахӗсенче пӗр пек пуҫланакан сыпӑксем пур. Вӗсем е сӑмах пуҫламӑшӗнчен йӗркерен йӗркене куҫаҫ те сӑмах варрине ҫитме пултараҫҫӗ тата сӑмах вӗҫне ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ кӗвӗллӗ сӑвӑсем ҫак кӗнекере питӗ нумай тӗл пулаҫҫӗ. Ытларах чухне ача-пӑча валли ҫыракан авторсем пӗр-пӗр сӑнара ӳкерсе параҫҫӗ е сюжет каласа параҫҫӗ. Марина Федоровнӑн вара ҫав сасӑ кӗвӗлӗхӗ хыҫҫӑн кайсан унта пачах урӑхла ӳкерчӗк тухса тӑма пултарать. Унӑн ача-пӑча валли ҫырнӑ сӑввисем ӳкерчӗклӗ, тӗрлӗ тӗслӗ тата сасӑ кӗвӗлӗхӗпе пуян. Вӑл куҫа курӑнман япаласене те тытса пӑхмалла ҫын пек ӗнентерӳллӗ кӑтартса пама пултарать. Калӑпӑр, ваннӑ юрри кӑвак пулнине те ҫырса кӑтартнӑ ҫак сӑвӑ кӗнекинче. Тепӗр лайӑх енсенчен пӗри вӑл килти выльӑх-чӗрлӗхе, чӗрчуна тата кайӑк-кӗшӗке чӑвашла ятсем парать Марина Федоровна. Хӑй пӗлекен, хӑй ӑнланакан вӑрттӑн ятсем пани пур. Калӑпӑр, кунта Анер ятлӑ йытӑ пирки калани пур, Арҫук ятлӑ арҫын ача тӗл пулать, Кучук ятлӑ качака тата Кикак ятлӑ хур пирки. Паллаштару ярӑмӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлет унсӑр пуҫне Марина Федоровна. Ку ярӑма вӑл Тӑваткал кӑвакал ятлӑ кӗнекерех пуҫланӑччӗ. Унта йытӑсен тӗсӗсемпе паллаштарса кайни пур. Ку сӑвӑ кӗнекинче вара чӑвашӑн апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарни тата чӑвашсен музыка инструменчӗсемпе паллаштарни пур. Ахаль кӑна ҫакӑн пек инструментсем пур тесе каласа тухнӑ пулсан вӑл асра та юлмасть, кӑсӑклӑ та мар, лайӑхрах асра юлтӑр тесе вара Путишлерех, пулмасларах лару-тӑрӑва шухӑшласа кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне ҫав сӑмахпа пӗр кӗвӗллӗ илтӗнекен, унӑн пахалӑхне палӑртакан сӑмахсене юнашар лартса хунӑ. Пӑтӑ ҫире паттӑрланчӗ, салма ҫире сатурланчӗ. Кунта пӗр пек илтӗнеҫҫӗ. Унтан тата пӑру тухнӑ палнайпа, кечуп, кӗмӗл сӑрнайпа каллех асра юлмалли сӑнарсем. Мӗнле калас та, ача-пӑча фольклорӗнче пӳрне вӑййисем ятлӑ жанр пур. Ҫав жанра вӑл тӳлемен мар, кӑсӑклантарса тата хӑйӗн шухӑшне хушса хӑйӗн сӑввисенче усӑ курма пултарать. Ҫакӑн пек мелпе ҫак ҫӗнӗ сӑмахсем ачан асне хӑвӑрт кӗрешсе юлма пултараҫҫӗ тесе калама май пур. Пӗр енчен илсен, Марина Федоровна кутӑн итлемен, ҫав пек тӑхлансӑр ачасем пирки ҫырать пек, ҫӗтӗк ача пирки калакан сӑвӑ маларахри кӗнекереччӗ, анчах та ку кӗнекери сӑвӑсем пачах ун пек ҫӗтӗк ачасем пирки мар. Кунта ӗнтӗ Арҫук та апат ҫиме юратать, тата пурӑнта качака ача, ача хӑйне тӑрлавсӑр тыткалать, Шупашкара йӑванса ҫӳреме пултарать, пуҫтах ача никама та итлемесӗр ҫӳрет. Сӑввине мала вуласа каян та, каллех унта сӑмах вӑййи. мала тухать. Унсӑр пуҫне ача иккен пӗрмаях усал ӗҫсем тумасть, лайӑх ӗҫсем тунине кӑтартса пани пур. Леш аҫу те хӑй кӑна ҫимест тутлӑ ҫимӗҫсене, кайӑксене хӑналать. Унтан тата ачаш ачи йытӑпа туслӑ. Хӑй юлашки апатне те йытта ҫитерме тӑрӑшать, хӑйӗн хырӑмӗшӗн кӑна тӑрӑшмасть. Мӗне калас та, тата мӗн каласшӑнччӗ-ха? Итлемен машина пирки ҫырса кӑтартнӑ сӑвва, вара ҫав машина итлеменни те иккен ачасене пӗрле туслӑ ӗҫлемелле тесе вӗрентсе каласшӑн. Кӗнекере пуплеве, ӑс-тӑна, тавҫӑрулӑха, шухӑшлава аталантарма пулӑшакан сӑвӑсем ытларах. Вӗсем ачасемшӗн те тата аслисемшӗн те питӗ усӑллӑ. Кашни вуласа тухмассерен кашни сӑввинче ҫӗнӗрен уҫӑлса пыраҫҫӗ, ҫӗнӗрен тӗлӗнмелли япаласем тупатӑн. Хӑвна валли те хитре, илемлӗ пӗтӗмлетӳсем тӑватӑн. Хисеплӗ Марина Федоровна, сире Чӑваш патшалӑх университетӗнче литература кафедрин ӗҫченӗсем тата пӗтӗм чӑваш уйрӑмӗнчи студентсем черетлӗ кӗнекесем тухнӑ ятпа тата черетлӗ юбилей ячӗпе саламлаҫҫӗ. Сирӗн те ӗмӗр вӑрӑм пултӑр, пире хӑвӑр пултарулӑхпа малашне те савӑнтарса тӑрӑр. Сире пирӗнтен пӗчӗк парне. Сире тавах, сирӗн пултарулӑхшӑн. Ҫыракан пурри лайӑх, вулакан пурри лайӑх. Тӗпчекен пулмасассӑн начар пулнӑ пулӗччӗ. Пирӗн пурте пур, эпир питӗ мӑнаҫлӑ халӑх, эпир питӗ пуян халӑх. Эп пӑхатӑп та, эп ҫул ҫӳреп вӗт, ялан конференцие таҫта чӗнеҫҫӗ мана. Ҫӗршыв аслӑ та, таҫта та ҫитме тӳр килет. Темиҫе ҫынни юлнӑ хӑш-пӗр халӑхӑн. Ҫавсем пурӑнасшӑн наци пулса. Летри, вӗсем пӗр ҫынни пур ҫыравҫӑ. Вӗсен пӗр-ик кӗнеке кӑларнӑ. Эпир ҫавсем теҫҫӗ, хӑйсен халӑх ятне калаҫҫӗ. Пирӗн кулянмалли те ҫук пек, эпир мӗскӗнленесшӗн. Эпир питӗ мӑнаҫлӑ халӑх. Йышӗпе те, йышӗ юрӗ-ха вӑл, лайӑх питӗ. Шалтан мӗнле потенциал пирӗн, эп ҫавна ялан туяп. Сирте туяп. Эсир ҫавна туйтаратӑр мана. Питӗ ҫавӑншӑн телейлӗ. Ҫав мана вӑй парать, ҫав мана ҫыртарать, пурӑнтарать, ӗҫлеттерет. Тав сире. Тӗнче поэзине ҫӗнӗ жанр амфистроф кӗртнӗ. Халиччен кун пек ҫыракан пулман. Авторӑн ҫав жанрпа ҫуралнӑ сӑввисем малтан та, хыҫалтан та вуланаҫҫӗ, шухӑшӗ вара улшӑнать. Пӗр текстрах икӗ хайлав пулса тухать. 2022 ҫулта Мускавра Александр Куприн режиссерӑн «Амфистроф. Встречное движение, встречное течение» фильмӗ кун ҫути курчӗ. Вӑл Марина Федоровнӑн хӑйне евӗрлӗ пултарулӑхӗпе паллаштарать. Ҫав фильмӑн кӗске сыпӑкне пӑхма сӗнетпӗр. Мы хотим попробовать перевести несколько палиндромов, амфистрофов Марины Корягиной с помощью киноязыка. То есть для нас будет важно попасть вот в это состояние, в котором она нашла этот палиндром, другим способом, способом визуальных образов. Ну да, ну тут, наверное, это уже, скорее всего, потому что словесная передача ну, как бы, невозможно. невозможно. Грозно-желтый вечер. Амфистроф. Грозно-желтый осенний восход. Без остатка мне в нем раствориться. Грозно-желтым наступит и вечер. Я готова к нему. Тайна в чем? Разгадай. Слышу голос. Лишились вы памяти. Тоните все глубже в болотной топи. Гонитесь за златом, не зная стыда. Чей это голос? То ли свой, То ли предков. Голос солнца. Папа. Понять бы желание безумного тела, Жаждать любви и сгореть в ней дотла. Подняться на гору. Если Парнас не дано покорить, я в мыслях освою его. Рано остыну, будто шило держит перед глазом. Вижу. Уходит мой народ, смирением окованный. Смиренность. Кажется, утону в море горести, но в бочке не утонуть. Вините, не жила бы свободы. Невольно вязну в болоте со всеми вместе. Слава, связав невидимой цепью, тащит покорных в другое столетие. Лишаюсь памяти и я. Старею незаметно. Читаем обратно. Земной поклон его милости. Нас растит небо. Замечайте, очищается вечно. О небо, спаси нас от забвения. Клянусь я, буду жить. Гореть. Чужая осень растаять, вянуть и тупеть. Предчувствую чужую зиму, созданную из нежной золы, белоснежную, как лепестки роз. Заметь ленточку в моей косе. Приближаю зиму, ту, что в горячем сердце. Тихо руки твои приближаю, леденее внутри. Смотрю, заметь, звеню в тебе, сияя одиноко. Разгадала я тайну письма. Рассказывай голосом полей сказки мои, подобные бренчанию маниста. Вскружи мне голову отравой клятв. Опьянев от них, шепчу сквозь слезы. Ах, зачем так властен грозно-желтый вечер? Не пощадит его грозно-желтая осень. Свобода. Сӑмах май каласан вара, мана питӗ тӗлӗнтерчӗ паллах. Мускав режиссерӗ ҫакӑн пек чӑваш чӗлхинчен тӗлӗнсе кайни. Унра ҫак тӗнче чӗлхе тӗлӗнтермӗшӗ ҫинчен фильм ӳкерес туртӑм ҫурални. Ӑна мӗнле ӳкермелле-ха? Ҫак меслетпех тӑвасшӑн вӑл. Унтан тата Раҫҫей культура министерстви чӑваш чӗлхишӗн темиҫе миллион уйӑрса пани. Мӗнле хисеп пирӗн культурӑшӑн, чӗлхешӗн тесе тӗлӗнсе кайрӑм. Вот ҫав пек пулса тухрӗ. Сӑввисене вырӑсла хамӑн куҫармалла пулчӗ. Акӑлчанла пирӗн тӑлмачӑмӑр кунта пур-и вӑл? Пур. Вот тух тӑванӑм кунта виҫ сӑмах кала-ха. Тух, тух. Пирӗн Вячеслав Платонов вӑл фильмсене ӗнтӗ мӗн чухлӗ тӗнче шайӗнчи фильмсене, тӗнче шайӗнчи кинофестивальсене ямалла ман фильмсене. А кам акӑлчанла куҫарать? Акӑлчанла куҫармасан кам ӑнланать? Эп чӑвашла ӳкереп-ҫке-ха вӗсене. Чӑваш чунне кам ӑнлантарать? Чӑваш! Тӑлмачисӗр пуҫне. Вӑл пирӗн телей. Мӗнле телейлӗ халӑх пирӗн. Кам кирлӗ ҫав пур пирӗн. Ҫапла-и? Телейлӗ. Чӑваш халӑхӗпе пулнӑшӑн тата нумай ҫул хушши эпир пӗрле пулса, пӗрле ӗҫлесе, пӗрле сӳтсе явса тӗрлӗрен ыйтусене те, кӗнекесене те куҫарса эпӗ вара хама хам туйрӑм, эпӗ ҫакӑнта кирлех пуль тесе. Чӑваш халӑхне те, чӑваш ҫӗршывне те. Таҫта Индире, таҫта ҫӗрте Вьетнамра ӳкерсе, ой, ӗҫлесе ҫӳресен те чӑваш ҫӗрех тӑрать. Индисене кайсан вара яланах чӑваш ҫӗршывӗ ҫинчен каласа панӑ. Унта вара чӑваш ялавӗпе, Раҫҫей ялавӗпе, Инди ялавӗпе, велосипедистсемпе эпӗ тата велосипедпа ҫӳреме юрататӑп. Вара эпир яланах ҫӳреттӗмӗрччӗ хула урлӑ, хула урлӑ велосипедсемпе кайран пӗрле пухӑнса вара каласа параттӑмччӗ чӑваш ҫӗршывӗ ҫинчен. Тата кӗмӗл тумлӑ ҫарне те пуҫарнӑччӗ. Ушкӑнӗпех, йӑлтах, кӗнекипех, хайлавӗпех. Эпӗ чӑнах та хама телейлӗ туятӑп, мӗншӗн тесен пурнӑҫ вӑл, хуть те камӑн пурнӑҫӗ вӑл, ҫавӑн пек самантсенчен тӑрать вӗт. Темле те пурӑнма пулать. Темле те пурӑнма пулать. Таҫта кайма пулать, тем те тума пулать. Укҫана та таҫта та чикме пулать. Ҫапла, вара ҫакӑнта, тӑван вырӑнта пулсан, тӑван халӑх валли мӗнле те пулин усӑллӑ ӗҫ тусан вара ҫав чи кирлӗ ҫул, чи лайӑх япала. Пысӑк тав сана. Ҫав пек тӑванла пурӑнать. Ҫав ӗнтӗ вӑл сӑпайлӑ обществӑлла палатӑн пайташӗ тухрӗ те ман пек тунката тет. Ҫав пек хӑю ҫитерсе тунката тени хӑйне хӑю ҫитерекен ҫын. Анчах ҫав ҫын вӑл никам та ним те ыйтнине мӗнне пӗлместӗп, анчах ҫынсенчен айккинчен илтеп. Вот ман тет йывӑр вӑхӑт пулчӗ те тет, ҫав мана тет хӑй патне чӗнсе илчӗ те тет, мана тет укҫа пачӗ тет. Вӑл пенсире иккенне пӗлеп укҫа никам та ытлашши пулмасть, сӑмах май каласан. Вот вӑл курать ҫыннӑн инкек, ӑна вӑл пулӑшма пултарать. Вот чӗнсе илет те ҫавӑн пек сӑмах калать. Вот калаҫ-ха тӗлӗнмелле халӑх эпир. Пирӗн хамӑр хаклама кӑна вӗренесчӗ. Хаклама. Чӑнах та ҫапла. Тайма Чӑнах та ҫапла. Тайма пуҫ. Пысӑк тав сана. Тайма пуҫ. Эп ваттисен ҫумӗнче ӳснӗ те ваттисен сӑмахне пӗчӗкрен тантӑшсем ӑнланмастчӗҫ, выляса ҫӳреҫ. Марина хӑлхине тӑратса ларать мучисемпе карчӑксем хӑйӗн кинемисем хушшинче. Мӗн антӑхтарса итлеттерӗн мана вӗсене? Ӗмӗр иртет, эпир те каятпӑр. Мӗн юлать? Эпир каланӑ сӑмах ҫав юлать. Эпир тунӑ ӗҫ ҫав юлать. Ҫавна асра тытаҫҫӗ. Лайӑххине хӑварасчӗ хамӑр хыҫҫӑн. Кашнишӗ хӑй пултарнӑ таран лайӑххине, ыррине, ҫуттине пурӑнтарас тесе ҫак талккӑша эпир хамӑр чӑваш пек пӗр ҫемьере пулса пурӑннипе ҫеҫ кӑсӑклӑ вӗт. Хамӑра хамӑр ҫеҫ никамран та ытларах кирлӗ вӗт. Ытти ҫӗрте мана сирӗн пек кам ӑнланать? Эп ытти ҫӗрте кама ӑнланап, сире ӑнланнӑ юратнӑ чухлӗ. Ҫапла вӗт-ха, ҫапла тӑванӑмсем. Ҫапах та Виталий Григорьевич Родионова та сӑмах парас килет. Вӑл Марина Федоровнӑн пултарулӑхне тишкерсе тӗп доклад Ҫӗрӗн кунӗн тата ҫӑпа пуҫланакан вӗсем ҫавӑнта пӗр вырӑнта тата майлама пулатчӗ. Кунӗн ҫӗрӗн тенкӗ ҫӑран пуҫланчӗ, ҫӗрӗн кунӗн тесен те хитре илтӗнеҫҫӗ. Кунӗн ҫӗрӗн тесе ятӑн-и? Ҫӗрӗн кунӗ тата хитререх илтӗнет. Ак ман сӑвва ҫавӑн пек Илтетӗп те сасӑ енчен тӳрех асӑрханчӗ. Вӑл тӗрӗс мар каланине. Хам каласа. Чӑваш халӑх юррисене ҫапла вӗт. Ҫӗрӗн кунӗ. Чӑвашӑн талӑкӗ ҫӗрле пуҫланнӑ. Ҫурҫӗр ҫитнӗ те вара пуҫланнӑ. Ҫавӑн пек ҫавӑнпа чылай чухне малтан ҫӗр пулать, кайран вара тин кунӗ пулать. Кунӗ малтан мар, малтан ҫӗр пулать, вара кунӗ. Вот. Эп ӗнтӗ хама ҫак Ҫеҫпӗле пӗлмене, пӗлмен ҫынах тесе калас килмест. Анчах та Марина ӗҫне малтан ӗнтӗ режиссер куҫӗ витӗр курса ӗнтӗ вӑл. Унта Марина ҫеҫ мар унта, тепӗр ҫын пур та ӑна ӗненсе пӗтмерӗ Марина кун пек тунӑ тесе унта. Ну, хӑш-пӗр вырӑнта буддист тунӑ япала пек туйӑнать. А буддизм вӑл шӑп калмӑксен юратнӑ философийӗ, а чӑвашӑн хӑйӗн философийӗ пур. Анчах та кӗнекине халь васкавлӑ пулсан та пӑхкаласа тухнӑ хыҫҫӑн ҫак ҫӗнӗ куна ҫине чӑваш тӗнчи питӗ лайӑх курӑнать. Питӗ лайӑх. Буддизм ним те ҫук унта. Марина Черненче. Анчах спектакльте буддист япали пулса тухнӑ. Тепӗр режиссер лартсассӑн. Тепри хӑй евӗрлӗ тӑвать тӗрӗс. Вӑл тен тӗрӗсех тӑвать вӑл, хӑйшӗн вӑл. Мӗншӗн тесен вӑл унӑн тӗнчи те вӑл. Эп аспирантурӑра вӗреннӗ чухне пӗр Вьетнама чӗпе пурӑнаттӑмччӗ те Мана ӳкерчӗ. Питӗ лайӑх ӗнтӗ, хӑй аллипеле ӗнтӗ. Ну, ман сӑмса Вьетнам сӑмси пулать. Ну, эп тӑваймасть эп сан сӑмсуна тет. Эп сан, мана эс сан пек курӑнан тет. А чӑнах та. Станислав Викторовна, Ҫав ӳкерчӗке халь ниепле те ҫынна кӑтартаймасть. Вьетнам ыттине йӑлт тӗрӗс тӑвать, анчах та сӑмса вьетнамсем пек пулса тухать. Вот курӑмсем пек куҫ курать вӑл. Чӑваш курӑмӗ хӑйӗн пур. Марина вӑл хуть хӑҫан ӑҫта ҫырсан та ун чӑваш курӑмӗ пуррине пӗлет. Эп ӗнтӗ халь мӗн каласшӑн ҫак Ҫеҫпӗл пиркех, Ҫеҫпӗл юбилейӗ пулчӗ ӗнтӗ, пулать те вӑл пирӗншӗн. Чӑнах та пӗрремӗш Чӑваш пулма чӗнекен, туртакан ҫын. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн чи малтан вӑт Нарспи хыҫҫӑн те, Нарспи маларах пулнӑ-ха та вӑл тепре, каллех эпир тӗпне, тарӑнӑшне, ҫӳллӗшне пӗлсе ҫитерейместпӗр-ха, халь те пӗлейместпӗр. А тен, май та ҫук пӗлме, мӗншӗн тесен кашни вӑхӑт ҫӗнӗ курӑм, ҫӗнӗ куҫ кӑларса тӑрать. Ҫӗнӗ хаклав. Кашни вӑхӑтӑн хӑйӗн хӑй евӗрлӗхӗ пур. Тен, вӑл лайӑхрах та вара ҫапла ун пек хайлавсем вилӗмсӗр пулса тӑраҫҫӗ. Вилӗмсӗр пул. Кирек епле вӑхӑт пултӑр, ҫав вӑхӑтшӑн юрӑхлӑ пулса тухать. Вот мӗнле япала. А пин тӳрех кукуруза лартаҫ, кукуруза ҫинчен ҫыр. Ҫамек пулнӑ. Чылай, халӗ те чылай ҫав пек. Мӗнле компани пуҫланать, ҫавӑн пек ҫыратпӑр. Вӑл, паллах, Вӑхӑтлӑх ҫырнӑ япала кӑна. Марина ҫырни вӑхӑтлӑх мар. Вӑл хӑй философ вӑл. Вот ҫак мӗнре эп ӑна темшӗн мана, ну, ку фэнтези хитре мӗнсем япаласем лайӑх, ну, эп хӑнӑхнӑ традициллӗ жанрсемпе пӑхма та мана трагеди тени ҫывӑхрах пек туйӑнать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен унта Кунта драма, драма пулнӑ. Драма, да? Ну, ӑна вӑл тата жанрне калӑпӑр автор пӗр майлӑ калама пултарать, а тӗпчевҫӗ те пӗр майлӑ калама пултарать. Режиссер? Режиссер тата урӑхла ҫавӑрма пултарать. Вӑл каллех вӑл куҫӑмлӑ япала. Унта чи вӑйлӑ сӑнарӗ пӗлет те, хӑшӗ, ман шутпала. Ну, Ҫеҫпӗл паллӑ ӗнтӗ, унсӑр пуҫне. Паллах, Эсрел. Эсрел вӗт эс хуҫа пек шухӑшлани. Вӑл пӗр вырӑнта калани мана килӗшрӗ. Вот эс Турӑ тесе калать, Турӑ Ҫеҫпӗле калать, Мишана калать ӗнтӗ, Ҫеҫпӗл мар, Миша, Мишана калать. Эсӗ тет, мӗн, Турӑ темскер мӗн. Ҫук вӑл Турӑ тет. Эп Турӑ тет. А тет, Турӑ, Турӑ та тет, шуйттан та ҫук вӗсем тет. Вӑл тет, сан ӑшра, ҫын ӑшӗнче вӑл Турӑ тет. Паянхи наука ӑнлантарнӑ пекех. Но тӗрӗссипе каласан, унта мӗн чухлӗ философи унта. Унта, мӗнле калас, вӑл е ку тӗне ӗненсе лартнинче мар, ҫав вӑхӑтрах ӗненни те пур унта. Ӗненӳ, паллах, кашни ҫынна ӗненӳ кирлӗ. Анчах та вӑл ӗненӳ хӑйӗн пулмалла. Такам хатӗрленӗ та ӑнта пин ҫул, 2000 ҫул каялла ҫавӑнпа пурӑнма. Вӑхӑт мӗн чухлӗ иртнӗ, самана иртнӗ. Унта фараонсем, ну, сцена пуҫҫапас пӗтӗмпех кирлӗ мар. Вот ман шутпала сан хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗ ӗненӳ те пулса каять кунта. Эс ӗненӳ ӗнтӗ шӳтлесе калать, ку философ, ку тӗрӗссипе каласан Мефистофель сӑнарӗ вӑл. Мефистофель сӑнарӗ вӑл. Чӑваш мифологийӗнчен илнӗ Мефистофель сӑнарӗ. Чӑваш мифологинче вӑл ҫавапа ҫырать есре, ҫавапа килет. А ку вӑл мӗнпе? Туя патши? Шалча. А, шалча. Ку шӑпа шалчи. Тата. А ҫук, ҫук, эп микрофонсӑр та калаҫма пултарап, каҫарӑр. Тӗрӗс, тӗрӗс, юрать. Шалчи тулчӗ теҫ. Эп ӑна яланах шутланам. Мӗнле шалчи, мӗнле тулать, ӑҫтан тулать, мӗнпе тулать? Мӗн эсӗ? Ҫук, ҫук. Ну ҫук, вӑл пӗлмелле. Эс сан пӗр интерпретаци тӗрлӗрен ӑнлантарма пулать. Ашмар словарӗнче пӑхрӑм, апла турӑм. Мӗн шалчи тулать? Шӑпа шалчи тени тӗрӗс вӑл. Эс ун патне ху ҫитнӗ. Унта ниҫта та ҫырман шӑпа шалчи пулнӑ тенине. Эс ху ҫитнӗ ҫавӑн патне. Ахаль туя мар, ҫын шӑпин шалчине. Вот, ҫапла. А вӑл тата калаҫ, мӗне, шалча тесе полярный звезда текеннине калаҫҫӗ. Ҫурҫӗр шалча, шалча ҫӑлтӑр теҫҫӗ. Полярный звезда тене тепӗр майлӑ шалча ҫӑлтӑр. Вӑл шалча вӑл пӗре туя та пур унта, леш хӑмла шалчи те пур. Ҫав вӑхӑтрах вӑл мӗнле вӗренлесессӗн вӗренленӗ, вӗренлесе ҫапса лартнӑ мӗнле вӑл та шалча пур. Темиҫе тӗслӗ те вӑл. Эп мӗншӗн калап кӑна? Йӑлтах чӗлхерен тухать тесе калаҫҫӗ. Ҫакӑн ӗҫӗсем те чӗлхери сӑмахсене пӗлтерӗшне ӑнланса янӑравне унта пӗлтерӗшне шухӑшласа ӑнланса аталантарса каять. Теприсем таҫтан пулаҫҫӗ те унта. Ют, ют ҫынсем, ют тӗнчерен килнӗ япалана тытаҫ те, илеҫ те лартаҫ. Ун пек пулмасть вӑл, сыпӑнаймасть. Палуби ҫине, улму ҫине мӗне сыпан, вӑл ун пек сыпӑнмасть. Мӗншӗн тесен сан ӑшран чӗлхерен тухаканни вӑл шӑп анне чӗлхинчен тухаканни. Хамӑр тӑван чӗлхерен тухаканни вӑл чи кирли, чи хакли, чи авалхи. Вот ҫав ҫулпа кӗрсе кайни ман шутпала питӗ пархатарлӑ. А унта кунта тӗрӗс, кунта тӗрӗс мар тесе калаҫни вӑл пир калаҫу мар, ун пек кирлӗ мар. Ҫын шухӑшлать. Мӗн шухӑшлать, мӗн ҫинчен шухӑшлать? Мӗне пула ҫав пек шухӑшлатма кӗрсе кайнӑ? Вот ҫавӑн ҫинчен калаҫас пулать. Унта кунта тӗрӗс, кунта пир пит нумай пек критиклекенсем вӗсем. Кураҫӑн та темскер. Ну, вот ман шутпала Хальлӗхе вӑл эп поэзи сӑвӑлла япала ҫинчен калам. Эп питӗ кӑмӑллӑ пирӗн поэзине туртса пыракан эс. Поэзине туртса пыракан эс урӑх ҫук. Эп тӗп-тӗрӗс калап. Ыттисем вӗсем мӗнре, питӗре мӗнсем айӑс туртасем хушшинче шал варринче пыран. Мӗнле поэзи вӑл хамӑр хушӑра вот эс поэт тесе пӗр-пӗрне халӑх поэчӗсем парса ларни мар-ҫке халӗ вӑл. Тухас пат хамӑр мӗнрен кӗтесрен Юрий Михайлович калатчӗ, лупас айӗнчен тухса тӗнчене тухас пулать. Тӗнчене тухас пулсассӑн унта урӑх критерисем пачах та. Вот ҫавӑн пек япала. Тавтапуҫ ҫакӑн пек хитре япала, анчах та халь шухӑшласа ҫитереймен, ну, ҫыра паха кун пирки. Давай. Малалла сӑмах чӑваш ҫыравҫисене Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗ ячӗпе председателӗн ҫумӗ Светлана Денисовна Гордеева тата союз пайташӗсем саламлаҫҫӗ. Пурне те кунта Дорогие друзья, по поручению председателя Союза профессиональных писателей Чувашской Республики Ольги Геннадьевны Куликовой хочу поздравить Марину Федоровну с прекрасным юбилеем, двумя пятерками и с выходом двух прекрасных книг. Очень хорошо, ярко, феерично прошла презентация этой книги в Москве совсем недавно. Вы знаете, что председатель Союза писателей России Николай Федорович Иванов вручил Марине Федоровне заслуженную награду за вклад в литературу. Это самая высшая награда вообще-то Союза писателей. И я хочу сказать, что вот показанный отрывок из спектакля «Сын нового дня», да, по пьесе Марины Федоровны, произвел, конечно, большое впечатление на всех зрителей. И вот как Марина Федоровна сама сказала, что вот как она вот искала вот этот образ, да, потому что про Сеспеля, в общем-то, много уже сказано, написано, исследовано. И еще многогранен. Многогранен он, но еще не такая большая жизнь у него, не такой большой багаж как бы литературный. Что-то найти такое особенное, оригинальное, и что-то вот такое вот за душу берущее. И вот удалось найти вот такую вот, показать такого метущегося молодого человека, трагичную его судьбу, в общем-то. И, конечно, спектакль потрясающий, произвел очень большое впечатление. Ну, и нужно сказать, что вообще у Марины Федоровны такой талант, какой-то особенный, уникальный. Я не знаю вообще даже в мире, может быть, даже таких людей, которые так помогли крутить, переворачивать и, не знаю, как-то виртуозно владеть своим родным языком. Потому что на самом деле, видимо, потенциал в языке такой огромный заложен, и вот кто его может показать? Вот вообще таких людей, наверное, не очень много. Это же нужно вот прям какие-то тайные смыслы, коды искать в этом языке. А он такой древний, он самый, ну вот единственный оставшийся, сохранившийся из болгарской ветки языков, да? И он же хранит что-то такое, какую-то загадку, как вот в нашей вышивке зашифровано, что мы не можем никак разгадать. Единственный да, язык, да, сохранившийся. Надо сохранить. Это Мир должен знать об этом, да. да. И вот в нашей вышивке, мне кажется, тоже вот такие же какие-то тайны заложены, которые мы вот, не знаю, не можем разгадать. Или вот нет, еще не родился такой человек, который может, а вот Марина Федоровна вот может, владеет вот этим тайным ключом. И ей удается и найти вот этот подход и к взрослым людям, как-то вот донести, да, и к детям, что самое уникальное, потому что к детям вообще очень сложно какие-то серьезные вещи с детьми обсуждать и доносить до них, это вообще невероятный труд. Вот, поэтому вот такой уникальный многогранный талант, я не знаю, нам, наверное, сильно повезло, и наша гордость вообще от нашего союза, да, на любом уровне, на российском, международном, Марина Федоровна может достойно представить нашу Чувашскую республику. Спасибо вам большое за это. Я от себя хочу лично еще сказать, вот, знаете, что Марина переводится как морская, да? И вот я дарю, Марина, тебе, дорогая, такой берег морской, да, морской берег, вот, пусть он вдохновляет тебя на новые произведения. Спасибо большое. Вы говорите о таланте. Если это талант, то не мой, не мой талант. Это талант нашего чувашского народа, моей бабушки, моих бабушек, дедушек, моих предков. Это не мой. Ну, на вас сомкнулось. И я бабушке об этом говорила всегда. Спасибо. Спасибо. Ман Федоровна Федоровна тени ватылдарать тетчӗ. И хамӑр хушӑра те юрамасть-ха ӑна писательсем хушшинче. Эп пӗр япалана каласшӑн. Вот эс питӗ яланах чипер курӑнатӑн, савӑнӑҫлӑ та пек, сан питӗнчен нимле хуйхӑ-суйхӑ та курӑнмасть нихҫан та. Ҫӑмӑлттай та пек ку. Ун пеккине пӗлместӗп. Ну, эп мӗн каласшӑн, пултаруллӑ ҫынсен пурнӑҫӗ вӑл ҫав тери кӑткӑс, ҫав тери йывӑр. Унта мӗнле кӑна самантсем пулмаҫҫӗ пуль, вӑл ҫавна пӗртте палӑртмасть. Ҫав самантсене ҫӗнтересси вӑл пултарулӑх ҫитӗнӳ кӑна пӗртен-пӗр пирӗн хӗҫ-пӑшал ҫартан кӗрешесси. Вот Аристотель каланӑ хӑй вӑхӑтӗнче ӑнӑҫу вӑл эсӗ никам та унччен пӗлменнине пӗлни тенӗ. Пирӗн ҫыракансен урӑхларах пӑртак янрать пулӗ. Ӑнӑҫу вӑл эсӗ унччен никам та ҫырайманнине, тӑвайманнине ҫырни, туни пуль тенӗ. Вот Марина илсессӗн, вӑл ҫав енӗпе чӑнах та никам тӑвайманнине тӑвать. Малашне ҫаплах пултӑр. Ҫапла сана ырӑ сунасшӑн. Аслӑ тусӑм, шанчӑклӑ ҫыннӑм, сиртен вӗренсе пыратпӑр. Тавах эсӗ пурришӗн. Пӗрре курсанах килӗштертӗм ҫак ҫирӗп сӑмахлӑ, ҫивӗч куҫлӑ, хурҫӑ пек касса татакан чӗлхеллӗ ҫыравҫа. Тав сире, вӗсен пурришӗн. Паллах, Марина Карягина ҫинчен нумай калама пулать. Калас тесессӗн тӗпчемелле. Тӗпчемелли вара ҫав тери нумай. Эп тӗлне те унран чӑн-чӑнах та. Мӗнле вӑл чӗлхепе, чӑвашӑн чаплӑ та пуян чӗлхипе усӑ курма пултарать. Шел пулин те, пирӗн хушӑра ун пекки сахалтарах-ха. Хӑш-пӗрисем, чӑнах та, вӑт вулатӑн та шухӑш-туйӑм кӑна мар, ӗретлӗ рифма та тума пултараймаҫҫӗ. Пӑхатӑн та пӗтӗмпе глагол рифмӑсенчен ҫеҫ тӑраҫҫӗ сӑввисем. Вара тӗлӗнетӗн, мӗнле намӑс мар вӗсене чӑвашӑн пуян чӗлхипе ҫав тери начар ҫырма. Тавах, пирӗн ҫапах та пур ҫав пек сӑвӑҫсем Марина Карягина пек. Вот сӑмахран, пирӗн чӗлхене ҫитерме пулать. Ман ҫав пек шухӑш-туйӑм та пур. Вот музыкӑра фальш текенни пур, ҫапла вӗт? А музыкантсем фальш тенинчен ҫав тери вӑйлӑ хӑраҫҫӗ. Ҫапла-и? Ҫапла вӗт? А эпир поэтсем, шел пулин те, ҫавӑн шайне ҫитеймен-ха. Мӗн пуҫа пырса кӗрет, ҫавна ҫыратпӑр. Тата ҫав тери каларӑм ӗнтӗ. Сӑмахпа усӑ курма пӗлместпӗр тепӗр чухне. А чӑваш чӗлхи чӑн-чӑнах ҫав тери пуян чӗлхе. Вот сӑмахран, кам вуламан, сире сентябрь Тӑван Атӑлӑн сентябрь номерне уҫса пӑхма сӗнетӗп. Унта ҫавӑн пек сӑвӑ пур. Тӗнӳ чанӗ. Ҫавна вуласассӑн мӗн тери эпир халь ҫыратпӑр вот сӑмахран чӑваш чӗлхи вот муна пӗтни ҫинчен ҫыратпӑр вӑл темле пӗлместпӗр ялан эпир ҫыратпӑр чӗлхем пулсассӑн хӗлхем ритмӑсем ҫавӑн пек пурне те ҫавӑн пек тытатпӑр вот чӑваш чӗлхине ҫырнӑ эпӗ чӑвашла калаҫма вӑтанмастӑп эс вӑтанма сахал эсӗ чӑвашла калаҫма вӑтанманни Сан ачусем калаҫма пултарччӑр, сан юлташусем калаҫма пултарччӑр. Вот. А Мария мне ҫакна пулса тухсан, чӑваш ҫати пулса тухӑр. Мӗнле чуна пырса кӗрет. Пурте чӑл саспа кӗрен пуҫлать. Мӗнле тытса пыраять вӑл ӑна. Вот. Тавах, Марина. Ҫавӑн пек пирӗн чӑвашӑн чаплӑ чӗлхине ҫапла хисеплесе пире вӑй-хал панӑшӑн ӗҫре Сана курсассӑн ҫырас килет. Пур поэтсем те ҫавӑн пек хавхаланасса шанас килет. Ҫак ҫамрӑк ача чухнех вӑл Хусанкайпа, Петӗр Хусанкайпа юнашар ларса курнӑ та. Ҫавӑнпа ҫак самантра сана перӗнсе илесси те Хусанкая перӗнсе Ҫамрӑк ӑруран ӑрупа парса пыратпӑр-ҫке-ха ҫав хӗлхемсене. Ну, тепӗр Мана хӑй вӑхӑтӗнче чӑнах та Хусанкай пит панӑ. Ӑна тавах. Марина, чун-чӗререн саламлатӑп. Пурнӑҫӑр. Кӗмӗл, эс мӗн каланине пӗлетӗп, чунпа ӑнланап. Аха, тавтапуҫ сана. Тавтапуҫ Тутарстан чӑваш. Чӑваш Паян эпир передачӑра Саригель, Ирина Саригельпе калаҫрӑмӑр. Вӑл истори ӑслӑхӗн докторӗ, чӑваш юррисем ҫырать вӑл, кӗвӗлет вӑл, сӑвӑсем ҫырать. Вара вӑл каларӗ, Шупашкар пирӗншӗн терӗ, чӑваш тӗнчин чунӗ терӗ, эпир унта туртӑнатпӑр терӗ. Ҫав туртӑм сана илсе ҫитернӗ пулин те Тутарстан хӗрне кунта. Тавах сана, тавах сана. Вӑй патӑр. Ку кӳршӗ ял хӗре тухрӗ Энтиперен. Вӑл сӑнӗнчене пӑхсах вӑл мӗнле килет халь кунта, вӑл питӗ ҫивӗч, ҫирӗп чӗлхеллӗ ҫын вӑл. Епле аллипе лӑпкать вӑл, алли мӗнле унӑн? Ҫирӗп ҫын темелле пӑхсассӑнах. Ҫирӗпӗнне калӑмсӑр паллах. Марина, чи малтанах Кунта поэтсем терӗҫ. Поэтсем вӗсем ку ята илтме питӗ йывӑр. Сӑвӑҫсем кунта ытларах. Поэт вӑл ак Марина поэт, Хусанкай поэт, Ҫеҫпӗл Мишши поэт, Константин Васильевич Иванов поэт. Энтип Ваҫҫи поэт, Юрий Айдаш поэт. Ыттисем сӑвӑҫсем. Каҫарӑр. Ыттисем чӑвашсем, Ыттисем сӑвӑҫсем. Вӑл ята илме ӑна Турӑ пани кирлӗ. Тата Турӑ панисӗр пуҫне Ҫав тери чӑтӑмлӑн тӑрӑшса ӗмӗр тӑршшӗпе ӗҫлесе, ҫырса, ӑна аталантарса кӑтартмалла. Унсӑрӑн пулмасть ӗнтӗ. Турӑ пани пулмасассӑн мӗнле ӗҫлесессӗн те 50 кӗнеке кӑлараҫҫӗ. Пулмасть. Ҫук. Хӑвачӗ ҫук, хевти ҫук, хӗмӗ ҫук. Кӑвакал хыҫҫӑн ӗҫсе шапа пиҫҫи ҫурӑлнӑ тет. Пулмасан эпна тиркевлӗ куҫпа ҫавӑн пек пӑхнӑшӑн мана каҫарӑр. Пулмас. Ӳнерҫӗ ӗҫне пурте тума пултарать-и? Композитор ӗҫне унта халь калаҫҫӗ. Сӑвӑ, сӑвӑҫ, Юрӑҫ, композитор теҫҫӗ. Итлесе ларатӑн-ларатӑн та юратушка, чуптӑвашка теҫҫӗ. Ну, ӗнтӗ чуптӑвашка темелле пуль ӗнтӗ, юратушка темелле пуль. Чӗлхе пулӑмне шутласа илес пулсассӑн шка, шке аффикс хушмалла пек туйӑнать, анчах та вӑл чӑвашла янӑрамасть. Эпӗ итлетӗп, итлетӗп. Ӑнланасшӑн тӑрӑшатӑп. Но тиркевлӗ куҫпа пӑхнишӗн мана каҫар эпӗ ҫав пек ҫуралнӑ пуль ӗнтӗ. А Марина вӑл туртса кӑларать. Пирӗн хамӑр ҫӳпҫе пӗртен халиччен сахал усӑ курнӑ, ыттисем усӑ курма пӗлмен сӑмахсене те, чаплашка текенни пур, текенни те пур унта. Тата ыттисем те питӗ-питӗ эп унта тесе ларатӑп ҫак ачаш ача кӗнекине вуласа та тата ыттисене те пурне те вуламанни те пур чӑнах та. Ой, мӗн тери пуян чӗлхе, мӗн тери вӑл пире ҫӗклет. Ку хамӑрӑн тӗнче. Мӗн тума пире ҫав Америка, акӑлчан тата ыттисем, Хӗвеланӑҫ Европа ҫӗршывӗсем кирлӗ вӗсем, кирлӗ мар вӗсем. Вӗсем чунсӑр, юнсӑр, чӗресӗр. Кӑтартрӗҫ вӗсем хӑйсен сутӑнчӑк чунӗсене тата ыттине те нумай калаҫмастӑп. Ҫавӑн пек ҫын нумай калаҫрӑм. Ытларах хама ҫакӑнта пуҫ ҫине мӗн йӗкелӗсем, шишка текеннисем ҫавсем хам ҫине ӳкеҫҫӗ. Чӑпӑркки, кӗтӳҫ чӑпӑркки ман патах ҫаврӑнса ҫитет. Ну, ним те пире чӑрмантарма, парӑнтарма пултараймасть. ку пурнӑҫра. Марина ҫавсенчен пӗри вӑл, харсӑр. Унӑн тӑшманӗсем те вӑл кунта курӑнмаҫҫӗ вӗсем. Но вӗсене туятӑп, ман ҫурӑм хыҫӗнче вӗсем. Ман ҫав туйӑм, улттӑмӗш туйӑм текенни пур. Шестое чувство, интуици идет, сисӗмлӗх. Вӑл вӑйлӑ, вӑл ҫӳлте, пьедестал ҫинче. Ӑна пирӗн ҫӗршыв асӑрхарӗ. Асӑрхарӗ кӑна мар, унӑн наградисем те ун тивӗҫлӗ ӗҫне пула ҫиттӗр ҫум патне. А вӑл татах 20 ҫул хушшинче мӗн туса хурать? Эпир хамӑр ачасене чӑвашла калаҫма вӗрентеместпӗр пулсассӑн унӑн ачисем чӑн-чӑн чӑвашсем. Ҫакӑнтан тӗслӗх илме пулать. Мӗн вӗсем чӑваш халӑх поэчӗ ятне илчӗҫ, хӑйсен ачисем чӑвашла виҫӗ сӑмах калама пӗлмеҫҫӗ пулсассӑн. Эп вӗсене куҫранах каларӑм-ҫке-ха. Ман чухне те ҫыраймастӑр пулсан пӗле чӑваш халӑх поэчӗ ятне илме пултарнӑ тесе. Ҫиленеҫҫӗ пуль, кӳренеҫҫӗ пуль, каҫарччӑр. Ҫавӑн пекех. Юрӗ. Марина, сан кӗнекӳне туянтӑм. Вилӗмсӗр кӗнеке кӑна питӗ тӗплӗн вуласа тишкересшӗн-ха. Кашни ку чӑмлак маррине пӗлетӗп эпӗ, ку санӑн чун-чӗрӳнтен тухнӑ чи хаклӑ сӑмахсем. Вилӗмсӗр вӗсем. Вӑйлӑ. Вӑл мӗн чухлӗ унта. Пирӗн халӑхӑмӑр валли хӑварнӑ мул, пуянлӑх, ҫӳпҫемӗр тата ҫав пек пулса пытӑр. Тавтапуҫ сана. Владимир Васильевич Зубков, тӗп редактор. Марина Переделах маттур, тӗлӗнтерет, савӑнтарать. Эпир унпа издательствӑпа туслӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлет. Эпир Маринӑна иксӗлми тӗнче уҫлӑх переменлӗ, ырлӑх-сывлӑх, юрату, телей, ӑнӑҫу, пултарулӑх, ӑнтӑлулӑх сунатпӑр. Вот ман шутпа вот, ман, ман шутпа кӑна, эпӗ пурте те ҫав пек йышӑнатпӑр. Вӑл Марина маншӑн шалти пирки, ман ашшӗ-амӑшӗн хӗрӗ, ман чӑваш халӑхӗн хӗрӗ. На пирӗн тӑван халӑх сире сирӗн ӳсӗме ярса панӑ, ахаль ярса паман пек тунӑ. Ҫав чӑваш тумрисем, асамӗсем, ыррисем паянхи тата малашлӑхлӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме ярса панӑ пек тунӑ. Ҫав пек вӑрттӑн шухӑшсем пур. Ман шутпа, ҫав пек ӗҫлемелле те пурӑнмалла. Маттур! Ҫак темӗр пакет тӑрать. Вӑл пӗлтӗрӗнче ачасемпе ҫамрӑксем валли ҫыракансен ӑмӑртӑвӗнче грант ҫӗнсе илме пултарчӗ те кӑҫал вара Чӑваш кӗнеке издательстви кӑларчӗ ҫак кӗнекене. Тавтапуҫ Упамса чӗлхипе калаҫать. Питӗ хӑратнӑ тет вӗренме кӗрсе. Мана чиканӗсӗ шутланнӑ. Халь хӑрамасть те шуралнӑ. Хуратчӗ. Сехре хупрӗ. Пирӗн вӑхӑт сисӗнмесӗрех иртет. Саламлас килет. Ҫавӑнпа та васкавлӑрах ӗҫлеме пуҫлатӑп. Атя васкав-ха. Йӗркене пӑхар-ха. Пирӗн артистсем васкаҫҫӗ. Вӗсен спектакле каймалла. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем шӑпах ҫав театр Ҫын куначи спектакле лартрӗ. Ахмед Наталья Алексеевна, директор ҫумӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки тата пирӗн Дмитрий Михайлов, Ирина Архипова, Чӑваш Ырӑ кун пултӑр пурне те. Ырӑ каҫ, ырӑ каҫа ҫитрӗмӗр. Каҫа каҫ. Хисеплӗ Марина Федоровна, паянхи кун эпир халӑхсен орденӗ, туслӑхӗн орденлӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн пуҫлӑхӗсенчен, артисчӗсенчен, пӗтӗм коллективран питӗ пысӑк салам, тайпа пуҫ сире. Эпир сирӗнпе питӗ нумай-нумай ҫул тач ӗҫлетпӗр темелле ӗнтӗ. Эсир пирӗн юратнӑ драматург, пирӗн сцена ҫинче сирӗн пӗртен-пӗр спектакль мар, Ҫӗн кун ачи спектакль кӑна мар тата нумай-нумай ҫул каялла тепӗр спектакль лартса Кӗмӗл тумлӑ ҫар, паллах. Ку Ильбану тӗп хӑватлӑ хӗр пирӗн, пирӗн йӑхран тухнӑ хӑватлӑ хӗр Эльбану калаҫать. Кӗмӗл тумлӑ ҫарта. Ҫапла, ҫапла пулса. Тавах, ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр ӗнтӗ театрта ҫак икӗ пьесӑпа кӑна. Ҫырлахмӑпӑр, тепӗр виҫҫӗмӗшне те ҫырса ӗнтӗ пирӗн сцена ҫинче лартмалла пултӑр. Тавах. Ҫапла пултӑр. Марина сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Сирӗн передачӑра та пулнӑ, ҫавӑнпа та сирӗнпе калаҫма чӑн-чӑн чӑнах та калаҫнӑ чухне эсир таҫта та илсе ҫитеретӗр, ача чухнехине те, ачаран иртнине те сирӗнпе питӗ кӑмӑллӑ калаҫма ҫавӑнпа та. Мӗнле ҫын пулнине пӗлес килет-ҫке. Ҫын, ҫын пуласси вӑл ансат мар вӗт-ха. Ӑҫтан тупса мӗнле шухӑшсемпе туптаннӑ-ши? Ҫавна пӗлес килет. Паллах, Ҫӗн кун ачи пьесӑшӑн пирӗн театр сире паллах тавах сӑмахӗсем калать. Пирӗншӗн вӑл пуянлӑх. Тавтапуҫах. Тавтапуҫ. Ку Ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ. Илемлӗх ертӳҫи темелле? Тӗп. Тӗп режиссерӗ. Ҫапла. А Наталья Ахмед вара ҫав театрӑн пуҫлӑхӗ ҫумӗ. Ирина, Ирина вӑл пирӗн такам та хӑй калать. Мӗнле калаҫҫӗ, лайӑх лаша пуласси тихаран паллӑ теҫҫӗ. Лайӑх чӑваш пуласси ачаран паллӑ. Ҫавӑнпа та Марина кӗнеке кӑларать каллех пирӗн ачасем валли. Вӑл ачасемпе чи пӗчӗккисенчен пуҫласа ҫыхӑнать те кайран чӑн-чӑн чӑваш ӳстерет. Ҫавӑншӑн ӑна тайма пуҫ. Вӑл ахаль ҫын мар, мӗншӗн тесен Конья ҫӗршывне кайсассӑн та ӑна каларӗҫ, сирӗн чӑваш патши терӗҫ. Патшана мӗн сунар-ха паян? Ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр. Тавах ку чӑваш халӑх артисчӗ Вӑл спектакльте амӑшӗн сӑнарне вылять. Пӑлханнипе хучӗ ҫине пӑхать, хучӗ ҫине чӗре паллисем ӳкерсе пӗтернӗ. Ҫавна пуҫать. Марина Федоровна палӑртрӗ ӗнтӗ Ҫӗн кун ачи кӗнеке Валерий Николаевич Гордеев пулӑшнипе тухма пултарчӗ. Халӗ ӗнтӗ Валерий Николаевича сӑнав паратпӑр. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ строителӗ Ҫеҫпӗл Мишши преми лауреачӗ. Ыркаҫ пултӑр. Ыркаҫ. Эп вӑрҫӑ пӗтсен, Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ пӗтсен, тӑватӑ ҫултан ҫуралнӑ. Унта, наверное, самый асли сиртен, наверное, ҫитмӗл ҫул. Лисюк калаҫ, да? Вот. Комсомольски районӗнче, Хиртӗмӗш ялӗнче ҫуралнӑ. Пирӗн ялта изба читальня пурччӗ. Вот, ҫавӑнта эп пӗтӗм кӗнекене вуласа тухса, ун чухне электричество пулман. Краҫҫынпа лампа ҫутинче анне учительница тетрадьне тӗрӗслетчӗ, эп вулаттӑмччӗ. Вот, кайран я уж пысӑк библиотека пулса, унта кӗнекесене вуланӑ. Вот, кӗнекесем питӗ нумай ӳсне тухатчӗҫ. Чӑвашсен, СССРти писательсемпе поэтсен. Чӑвашла тухатчӗҫ, чӑвашла. Да, да, да. И пӗтӗм ҫӗршыври классиксене те вуланӑ. И ҫав кӗнекесем мана ҫутта кӑларчӗҫ, и пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпе мана пулӑшса пычӗҫ. Эп Горькине те вӗренме кайсан строительный института кайран арминче Байкал лешӗнче служить тунӑ. Вот. Нихҫан та чӑваш чӗлхине манман, чӑваш халӑхне манман. Кӑҫта пулнӑ яланах тӑван Чӑваш Республикине килсе кунта ӗҫлес кӑмӑл пулнӑ. Халь ӗҫлеп строительный ҫурт-йӗр тӑвакан фирма пирӗн. Нумай ҫуртсем тунӑ. Вот. Хама питӗ телейлӗ ҫын тесе мӗншӗн шутлап? Мӗншӗн тесен ку Ҫеҫпӗл Мишшин Ӑҫта вӑл ӗҫленӗ, ҫантах пурӑннӑ ҫурта эп ҫӗнӗрен туса лартрӑм. Вӑл унта пан Ҫеҫпӗл Мишши музейӗ. Ӑна эпир тума пулӑшрӑмӑр. Вот. Пирӗн унта хамӑрӑн офис теҫ, штаб темелле мӗскер. Вот эп унта. И кашни кун ҫав ҫуртра эпир килетпӗр ӗҫе, каятпӑр ӗҫе. Туристсем нумай килеҫ. Ҫавӑншӑн питӗ савӑнап. Ну, ку кӗнекене кӑларнӑ чух эп айккинче юлма пултарайман, мӗншӗн тесен все-таки сессине жизнь ҫырнӑ так. Эпир Маринӑпа унччен маларах та кӗнекесем кӑларнӑ нумай. Да, вот. Ҫак Союз вӑхӑтӗнче писательсем, поэтсем самые пуян ҫынсем пулнӑ вӗсем. Питӗ пысӑк вӑйлӑ гонорарсем тӳленӗ. Ҫапла государство. А халь вӗсем вот кӗнеке, пултаруллӑ ҫынсем кӗнеке ҫырас и кӗнекене кӑлараймасть. Вот. Эп ҫавӑнпа ҫак эп ҫапла шутлап, все-таки ҫак кӗнекесене нумай кӗнекесене каларӑм те вуласа эп ҫак писательсен, поэтсен те хама парӑмлӑ тесе шутлап, ҫавӑнпа ман вӗсене яланах пулӑшас килет, май пур таран. Сана ырлӑх-сывлӑх телей сунатӑп, маттур, питӗ пултаратӑн эс, нумай каларӗҫ. Давай тата тата нумай кӗнекесем кӑлармалла пулччӑр. Спасибо. Математикӑллӑ шухӑшлав теҫҫӗ вӗт-ха. Строитель, строительство енӗпе Чулхулана ҫити Каҫал ачи, ялта ӳснӗскер, тухса кайса вӗренме кӗреет. Мӗнле ӑс кирлӗ, мӗнле хӑюлӑх кирлӗ, хӑвӑн ӑс-тӑнна пӗлӗвне шанни кирлӗ. Вот ҫав илемлӗ литературӑна, тӗнче литературине, чӑваш литературине тӑван чӗлхепе вуласа ӳссе ӑша хывни тем тесен те тӗрек панӑ сире. Паянхи кунта ҫав классика сирӗн чӗре варринче. Ҫавӑнпа вӑл литература ҫынна ҫынлӑхран тухасран, ҫын этем масинчен тухасран пулӑшма кирлӗ-тӗр. Этемлӗх ҫавӑн ҫинче тытӑнса тӑрать-тӗр. Тавах сире аслӑ чунӑршӑн, пысӑк кӑмӑлӑршӑн. Сирӗн ӗҫӗр яланах ӑнса пытӑрччӗ. Эсир вӗт мана кӑна пулӑшмастӑр, эсир кама кӑна пулӑшмастӑр. Вот тупӑнса тӑтӑр, пулӑшмалӑх пултӑр. Ырӑ ятӑр юлтӑр халӑхра. Никитинсем Анатолий тата Надежда Никитинсем васкаҫҫӗ кунталла. Тархасшӑн хапӑл туса кӗтсе илер. Юрласа тухӑр-ха. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ ентешӗмӗрсем, поэзинче ӗҫлекен юлташсем, хисеплӗ ҫынсем. Ну, уйрӑмах, паллах, Маринӑна эпир тав сӑмахсем каласшӑн. Паллах, кунта каларӗҫ, музыка лириксах тӗксе илчӗҫ, чуптӑвашка юрӑсем те кунта вырнаҫтарӗҫ. Но анчах пурте чуптӑвашка юрӑсем юрламаҫҫӗ. Ҫавӑнпа, ҫавӑнпа та кӑштах професси шайӗнче ӗҫлекен ҫынсем те пур кунта сирӗн хушӑта. Уйрӑмах эпир те ҫак енӗпе кӑштах палӑратпӑр. Ҫавӑнпа та кунта пӗлекенсем нумай лараҫҫӗ. Таҫта та ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ, уйрӑмах. Кунта халь юлташсем те кунта пур. Пӗрле ӗҫлекенсем, ентешӗмӗрсем. Кунта Михаил Григорьевич Кондратьев кӑларать, куртӑмӑр-ха, питӗ молодец. Ҫавӑнпа та эпир ӗҫлетпӗр, ҫавӑнпа та уйрӑмах хальхи юлашки вӑхӑтра эпир Марина Федоровна Корякина ӗҫлетӗмӗр те хайлавсем те кӑлартӑмӑр. Эсӗ хӑҫан пурӑнта пулин те, Марина Федоровна малашне ӗҫлес кӑмӑлсем те пурӑнатпӑр-ха. Ҫавӑнпа та юрӑсем те ҫырас кӑмӑлсем пур. Ну, халь паян ӗнтӗ ытлашши нумай каласа тӑмастпӑр. Пӑртак Надежда кӑштах ӗнтӗ калаҫасшӑн-ха ӗнтӗ, эсӗ хирӗҫ мар-и? Вара ҫак кунсенче ман сӑвӑпа кӗвӗленӗ юрӑсене пачӗҫ тет радиопа. Ҫынсем шӑнкӑравласа каларӗҫ-ха ӗнтӗ. Федор Александрович Карягин та шӑнкӑравласа каларӗ. Вара ҫав атте ячӗпе ҫырнӑ юрӑ чи килӗшекенни пулчӗ тет. Ӑна композиторӗ кам Федор Александрович? Композиторӗ кам иккенне илсе калайман, но юрри питӗ Ҫак ҫак питӗ ҫак пычӗ-ха его. Тесӗр-и? Эпир Атте ҫинче ҫырнӑ юрӑ вӑл. Пирӗншӗн вӑл классической форма тепӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек форма пулса юлчӗ уже. Пӗтӗм халӑха килӗшет. Хӑйсем те юрлаҫҫӗ ӑна. Халӑх юрлать. Ну, паян не юрлаҫҫӗ, но Юрӗ тепӗр чухне. Тепӗр чухне юрӑ парти. Марина, чӑнах та, паянхи сан пултарулӑх уявне эпир килмесӗр нимле те пултараймарӑмӑр. Ҫак хыпар пулассине илтнӗ хыҫҫӑнах татах тепӗр хут чун хӑпартланса кайрӗ пирӗн. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑрӑм вӑл. Пирӗн Куҫ умне пӗтӗм кун-ҫул тухса тӑчӗ. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, пӗр-пӗрне тахҫанах, 15-20 ҫул каяллах пӗрле ӗҫлеме пуҫланӑ. Шкул темипе те, ача-пӑча темипе те питӗ нумай ӗҫленӗ. Шевлепе те ӗҫленӗ. Эсир пирӗн шкула пырса пирӗн мероприятисенче те хутшӑннӑ. Ҫав мероприятисене телевидени урлӑ ҫутатса панӑ. Хӑвӑрӑн Ильи передачине те пӗр виҫӗ-тӑватӑ хут сирпе тӗл пулса калаҫнӑ. Чӑнах та сирпе калаҫнӑ хыҫҫӑн чун кӑмӑлӗ татах тулса каять. Эпир санран тем чухлӗ аслӑрах пулсассӑн та, анчах та санран ытларах вӗренсе пыратпӑр. Эс пире вӑй-хал паратӑн, татах ытларах ӗҫлеме хистетӗн. Тавах пирӗн чӑваш ҫӗрӗнче ҫакӑн пек пултаруллӑ, маттур ҫын пурришӗн чун-чӗререн пирӗн пурин те савӑнмалла. Ҫавӑнпа та сана тепӗр хут паянхи ҫак сан пултарулӑх уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Паян кӗнеке пӗр ҫӗнӗ кӗнеке пирки те питӗ савӑнса карӑм. Мӗншӗн тесессӗн уҫса пӑхнӑ хыҫҫӑнах тӳрех куртӑм пӗр сӑвӑна. Унта Марина Хӳтӗлев чикки ятлӑ. Ҫак кӗнеке ҫине тухичченех Анатолий Никитин ҫак сӑвӑпа хумханса кайса, мухтанса кайса ҫийӗнчех юрри те ҫуралчӗ. Пиртен ӗнтӗ вӑл ҫак юрӑна халӑх патне халӗ ҫитересси. Юрри чӑнах та хумхануллӑ пулчӗ, питӗ шухӑшлӑ, тарӑн шухӑшлӑ юрӑ. Ҫавӑн пек хайлавсем санӑн татах ҫуралсах тӑччӑр. Пултарулӑх ҫулӗ санӑн питӗ тулли те пуян пирки эпир ним чухлӗ те иккӗленместпӗр. Татах та ӑнӑҫу сунатпӑр, телей сунатпӑр сана. Ӗҫлесчӗ-ха татах пӗрле. Сиртен пӗчӗк парне. Эп яланах аслисенчен, ваттисенчен вӗренсе пынӑ терӗм, каларӑм паҫӑрах. Эп сиртен нумай вӗренетӗп. Ҫыпӑҫулӑха, тирпейлӗхе, виҫелӗхе. Эсир халь ӗнтӗ чӑнах та пирӗн вӑл тӳррӗн кастарма юратакан Любовь Федорова тӗрӗсех каларӗ вӗт. Вӑл тӗрли пур пирӗн эстрадӑра та, Анчах та эсир те эстрадӑра, эсир халӑх шухӑшлавне, халӑх юррисене урӑхлатса хӑвӑр чунӑртан чӑвашла ҫырса, пентатоникӑна сыхласа хӑварса, таҫта виҫерен, йӗркерен, саккунран тухса кайса мар, ниҫталла мар, унталла мар, Хамӑрла кӗвӗ ҫыраканни юлмарӗ вӗт халь ӗнтӗ пирӗн. Эсир пур, тавах Турра, упрӑр хӑвӑра, ӗҫлӗр, пӗр-пӗрне пулӑшса, куҫ ҫутипе ҫутатса, пире те вӑй парса вӗрентсе, ҫамрӑксене мӗн чухлӗ вӗрентсе пытӑр, ҫавӑн пекех малалла та нумай-нумай хайлав ҫырмалла пултӑрччӗ сирӗн. Мӗн чухлӗ хӑвӑртан ҫӑвӑр хут пек уйӑрса кӑлартӑр ушкӑнсем, Вӗренеҫҫӗ те уйрӑлса каяҫҫӗ, вӗренсе тухаҫҫӗ те уйрӑлса каяҫҫӗ. Ахальтен мар сире вӗт-ха фабрика звезд тереҫҫӗ леш вырӑссенни пек. Эсир ҫавсем пултӑр пирӗн халӑхшӑн. Тайма пуҫӑм сире. Сывлӑх пултӑр. Тӑрӑшулӑх, ӗҫлес килтӗр, пурӑнас килтӗр. Вӑрӑм ӗмӗр урӑхла пулма юрамасть сирӗн пӗлсе тӑрӑр. Чӑваш халӑх пултарулӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫине ҫавӑн пек ылтӑн материалсемпе тултарса пынӑшӑн Марина. Тивӗҫ пуласчӗ-ха ман ҫав сӑмахсене. Лайӑх сӑмахсем вӗт-ха. Ах, тивӗҫ пуласчӗ. Марина Федоровнӑн пултарулӑхӗ ӳнерҫӗсене те хавхалантарать. Художниксен туслӑ йышне кунта пӑхма каятпӑр. Чӑваш халӑх художникӗ Праски Витти Виталий Петрович. Чӑтаймарӗ А, ну вӑл пирӗн уява хутшӑнчӗ, эпир ҫав тери хавас пултӑмӑр ӑна курма. Апла пулсан тата Юрий Петрович Матросов пирӗн патра хӑнара, Станислав Михайлович Юхтар, Ксенофонтов Олег Иванович, Владислав Алексеевич Зотиков. Вот мӗнле вӗсем туслӑн пуҫтарӑнса килнӗ. Кӗтрӗмӗр, кӗтрӗмӗр, кӗтсе илтӗмӗр. Ӗҫлеменнипе вӑл. Урасем хытса ларчӗ, ҫемӗ чухлӗ ларма хӑнӑхман. Ӗҫлемесӗр ларма хӑнӑхман. Нумех Марина художницӑпа питӗ туслӑ. 100 ҫул Ой, тахҫан пӗле картина ҫакна курнес Сакӑрӑн пилӗкмӗш ҫулта ӳкернӗскер, вӑл ҫавна питӗ килӗшнӗччӗ, аран шыраса тупрӑм. Хам ҫӳпҫере сана парнелетӗп. Пӗчӗк пӳрт ҫанта инҫетре ларать. Ҫавӑнта хӑй чӗкки пек, чӗпкуҫ пек, ҫутӑ пур ҫапла вӗт. Эппин вӑл ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Пӳрчӗ пӗчӗк пулсан та ҫанта телейлӗ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Телей, телейлӗ пурӑнать. Канлӗх ҫухатнӑ пӗчченлӗх, уйӑх тухнӑ каҫ. Апла унта ҫыракансем пурӑнаҫҫӗ. Марина Федоровна, хисеплӗ та мухтавлӑ эп хам ятпа тата Раҫҫей ӳнерҫисен пултарулӑх пӗрлешӗвӗнчен сывлӑх, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Вӑрӑм ӗмӗр пултӑр. Санӑн пултарулӑх тӗпсӗр ҫӑлкуҫ пек тапсан та нихҫан та ан типтӗр. Куҫсенче мертен йӑлтӑравӗ ҫухатӑр шавах. Мана сунни хӑвӑра ҫитсе тӑтӑр. Мана эсир вӗт пултарулӑхри ҫав хӗлхемсене сунатӑп вӗт, сире те вӑл хӗлхеме. Чи ҫирӗпписем юлӗҫ кунта, ӳнерҫӗсем татах та ыттисем. Ман калас килет пӗр-ик сӑмах, анчах Ҫеҫпӗл чӗнсе калани ҫав чӑваш ачине. Вот, эп шутлатӑп, кунта Марина та, хамра та кӑштах ҫав чӗнсе каланине пурнӑҫлани пек туйӑнать. Илтни пек. Илтни пек туйӑнать, ҫавӑнпа та килнӗ пек ахальтен мар пек ӗнтӗ килсем, килсем сана кӗтеҫҫӗ. Эс вӑл пин-пин текенни вӑл шӑпах та вот эп вара пуҫласа Марина пирки вот нумай кала, нумай енлӗ ҫын, нумай енлӗ унӑн пултарулӑхӗ, пур ҫӗре те ун кӗрсе пӑхас килет, шырас килет, тупас килет. Вот ҫавӑн чухлех ӑна миҫе ҫыншӑн вӑл ӗҫне, мӗнле калас пулать, лаша пек туртать урапине, ҫавӑн чухлех, ҫавӑн чухлӗ ҫыншӑн ӗмӗрӗ те вӑрӑм пултӑрччӗ. Вот Турра шӗкӗр, вот каларӑн, хӑвах паҫӑр талант вӑл таҫтан ӑнсӑртран кӗмсӗрт персе анмасть, ӑна параҫ ҫӳлтен. Ҫавӑнпа та эп сана пӗр ӳкерчӗк ҫавӑнпа ҫыхӑннӑскер парнелесшӗн. Вӑл ӗнтӗ ҫӑлтӑрсемпе вылякан, играющая со звездами текенскер вӑл. Тӗнче пуҫлансассӑнах этеме ҫуратакан амӑшӗ вот хӑйӗн ачисемпе ҫӑлтӑрсене ҫӳлелле ывӑтать, кӑтартать. Вот сан та талант та ҫак хушӑрах ҫӗрпе пӗлӗт хушшинче ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, тухӑҫлӑ пултӑр, тупсӑмне туп. Турта хушшинчи лаши пӗччен мар-ха. Кӑтартка картина. Эпир пурте пӗр турта хушшинче. Марина сан панхи кун икӗ ҫын пек пулӑмсемпе палӑрса тӑрать тата. Паян шоколад конфет кунӗ. Чтоб жизнь была в шоколаде. Ҫав пек хӗрарӑм телейӗ кунне теҫҫӗ паян тата хӗрсе пыраҫҫӗ. Хӗрарӑм, вот хӗрарӑм вилмест, а паян тата аттесен кунӗ. Ыран пирӗн хулара аттесен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа ахальтен мар аса илчӗҫ пулмалла паян атте, атте текен сӑвва. Эп атте хӗрӗ. Атте манран таса ҫын. Ман хамӑн та хӗр пур та, вӑл чи юратни ман. Аттесем хӗрсене юратаҫҫӗ. Ҫавӑн пек теҫҫӗ. Ахальтен хам, хам, хам каламасан ӑна нумай илтнӗ. Чӑнах та, хӗр пур та, хӗр маншӑн чи хакли. Ҫӗнӗ пур та. Тавах сире пӗрле пулнӑшӑн. Ман пурнӑҫа илем кӳрекенсем, ӳнерҫӗсем. Эп вӗсен вӑрттӑнлӑхне, вӗсем шыракан вӑрттӑнлӑха кӗрсе каян та хам енчен шырама пуҫлан Слава калать, тупсӑмне туп тет. Тупма пулать-ши ӑна, анчах ӑнтӑласчӗ. Сире те ҫавна сунатӑп, пирӗн пӗр тӗллев ҫапла вӗт. Ҫав вӑрттӑнлӑхсене тӗнчен тӗлӗнтермӗш пурнӑҫӑн тӗлӗнтермӗш тӗнчен тур теме пулать ӗнтӗ ҫапла вӗт. Ҫавӑн вӑрттӑнлӑхне, вӑрттӑнлӑхӗ патне кашнийӗшӗ хӑй ҫул хырса ҫывхарасси. Тавах сире. Пӗрле пулар. Пушкӑрт тӑрӑхӗнчен пирӗн уява Ирина Витальевна Сухарева килсе ҫитнӗ истори наукисен докторӗ, профессор, регионти общество организаци Пушкӑрт Республики чӑвашӗсен ертӳҫи, Пушкӑртра сӑвӑҫ, композитор. Кур, ман алтупанӗсем ҫинче шӑпа. Мӗнле-ши вӑл? Те хамӑртан килет-ши? Е ҫӗр ҫинче телей, хӗн-хур курма, тен, пилӗкҫех пире ҫырса пиллет-ши? Шӑпам пулма пултараймасть шанчӑк. Пӗлсем, мана чӗре тулли шевле, ман пур мал ӗмӗт, пур телей те шанчӑк, вӑйна-хална пӗртте ҫеҫ ан шелле. Унӑн таса, тирпейлӗ те сӑваплӑ, тӳрех ҫынна нихҫан та курӑнмасть. Чыс-чап, мӑшӑн яка ҫулпа шуса, шӑпам ҫынна нихҫан та хуртӑмасть. Вӑл вирхӗнмест суя кун ытамне. Тӑрӑхламасть тусран е тӑванран. Мӑн асаттемӗрсем тытсан пилне асра нихҫан тухмӑп ҫынлӑхра. Эп хушӑран ӑна тытса тӑратӑп ҫӳл тӳпери хӗвел ҫывӑхӗнче. Е хӑш чухне чӑмӑртаса хуратӑп вӗри чӗреллӗ кӑкӑрӑм ҫумне. Пурах ҫав вӑл ҫын аллинче шӑпа. Вӑл пулмасан мӗскер этем кун-ҫулӗ вӗҫертмесӗр алра тытсан ӑна чӑннипелех этем телейлӗ пулӗ. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ тӑвансем. Хаклӑ тусӑм, Косово сан ҫинчен тӗрӗссипе ӗмӗртен те уйламан ҫавӑн пек хамӑн пурнӑҫа сана каласа паракан сӑвӑ санпа пӗтӗмпех тӳрӗ килессе. Эпир санпа пӗлетпӗр, пӗр вунӑ ҫул кӑна мар, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем валли. Ман юрӑсем пухӗ. Итле, хавхалан тата малалла ӗҫле. Тупсӑмне туп чӑнах та. Сана саламлатӑп чун-чӗререн. Тайма пуҫ сире пурне те. Салам. Каларӗҫ ӗнтӗ Карягин Федор Александрович, а вӑл Карягина Марина Федоровна. К сожалению, не моя дочь, но не однофамильцы. У вас дочь? Вырӑсла каласа, вырӑсла каласа каям, Юра. Ман асаттесем пӗртӑван. Ман асатте Афанасий Григорьевич, ун аслашшӗ Василий Григорьевич. Паллах, Маринӑн пултарулӑхӗпе хӑй пирӗн умра сӑпкаран пуҫласа ӳснӗ пулсан та эпир те тӗлӗнетпӗр. Ӑна тӗлӗнтереҫҫӗ кӗнекисем, ун философилле унта пысӑк япаласем. Маншӑн лично ӗнтӗ ҫав тери хаклӑ Ҫеҫпӗл, кӗмӗл тумлӑ ҫав. Тата паян ҫак патриотизмла сӑвӑ вуласа пачӗ. Высоцкий «Мы вращаем землю» текеннинчен пӗрре те кайман. Хальхи вӑхӑтра ҫавӑн пек сӑвӑсем, ҫавӑн пек произведенисем Ҫеҫпӗлте ҫак сӑвви те, кӗмӗл тум та ҫав тери кирлӗ халӑха. Унсӑрӑн эпир ҫӗнтерес ҫук. Эп паян нумай каласшӑн мар. Тин кӑна пушкӑрт хӗрӗ, пушкӑрт чӑваш хӗрӗ каларӗ, ӑҫтан пулнӑ-ши, ӑҫтан мӗнле тӗнчерен тухнӑ-ши Марина терӗ. Ҫавна анчах каласшӑн. Мӗншӗн тесен тепӗр пӗр енчен тӑвансем, тепӗр енчен унӑн ашшӗ те пӗр класра вӗреннӗ, пӗр парта хушшинче ларнӑ. Пӗр хушаматлӑ пӗр ятлӑ. Пӗр хушаматлӑ пӗр ятлӑ. Тата вӑл мӗнлеччӗ, ман пек хура мар, сарӑ ҫӳҫлӗ, кӑвак куҫлӑ, чӑн-чӑн хӗвел уннашӑн. Питӗ лайӑх вӗренетчӗ. Анчах та вӑл вӑхӑтра пирӗн пурнӑҫ йывӑртарах пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ пурин те пурнӑҫ йывӑртарах пулнӑ. Эпир вӑрҫӑ ачисем. Вӑрҫӑ ачисем ҫавӑнпа та вуннӑ класс пӗтереймерӗ. Ну, анчах та Федор Федорович Карягинран пирӗн таврара нумай кӗнеке вулаканни Марина хӑй те ун чухлӗ вулайман пуль. Ун пекки ҫук. Тата вӑл пур енчен те алли ылтӑнсене лайӑхах пӗлейместӗп, но амӑшӗ ҫав тери сӑпайлӑ, тирпейлӗ хӗрарӑм. Вӑл ӗмӗрпе колхозра пирӗн пекарня пулчӗ, пурччӗ. Пекарнийӗнчен кунта ҫӑкӑр пӗҫерме унта любой хӗрарӑма илмест. Кама кам тирпейлӗ, кам сӑпайлӑ, только ҫавсем ӗҫлеме пултарнӑ. Ашшӗ пиртен уйрӑлса кайрӗ пулсан та амӑшӗ ҫуртне ҫав тери кам Марина патӗнче пулма пултарнӑ килӗнче ялта. Вӗсем пӗлеҫҫӗ, ҫав тери тирпейлӗ ҫурт, хитре ҫурт. Ӑна амӑшӗ халь те питӗ йӗркеллӗ тытса пырать. Хӑйӗн пысӑк мар пенсипе пулсан та. Тата Марин пултарулӑхӗ ӑҫтан тухни пирки каласан унӑн асламӑшне каламасӑр хӑварма ҫук. Питӗ-питӗ хитре хӗрарӑм. Питӗ сӑпайлӑ хӗрарӑм, питӗ тирпейлӗ хӗрарӑм. Тирпейлӗ пирки каласшӑн мӗн пирки? Вӗсен патӗнче пирӗн ялсене, шкулсене таҫтан килнӗ ҫынсем, это учительсем, врачсем пыратчӗҫ ӗнтӗ. Вӗсен малтанах хваттерсем пулман, пурте, пурне те вӗсем Мӗнле хитре юрлатчӗ. Мӗн чухлӗ сӑвӑ, мӗн чухлӗ халап, мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ вӑл пӗлетчӗ. Вӑл пирӗн те тӑвансем унччен эпир частарах хутшӑннӑ пӗр-пӗринпе. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫке-ҫикӗре вӑл чи хитре, чи хитре ҫынччӗ. Если вӑл кӑштах вӗреннӗ пулсан, вӑл Маринӑран пӗрре те кая пулмастчӗ. Халӑх артисчӗ пулатчӗ вӑл. Вот Ман асаннене ҫитме халӗ кунта нихҫан та ҫитес ҫук. Халь эсӗ Вӗренӳ дипломран килмест. Халь эсӗ, халь эсӗ пӗлтӗр ӗнтӗ ӑҫтан Марина пулса кайнине. Карягинсен мӑнаҫлӑ йӑхне Да. пӗлес марччӗ. Пирӗн хушамата тӗнче шайне ҫӗклерӗн. Тавах. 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 А, ну, парнине, мине, кафере. Кафене каяк пулин-ха паян эпир. Ҫапла вӑхӑт чупать пирӗн уявта тени вӗҫне Мӗн таран хитре калаҫма пулать чӑвашла ҫапла шӑнкӑртатса юхать. Вӑт вӗрентекен ку. Куҫӗнчен ҫӑлтӑр хӗлхемӗ сапаканскер, ҫакӑн пек ырӑ кӑмӑлскер. Чӑваш чи хитре тесе сарӑ тесе каланӑ. Сарӑ чечексемпе килнӗ вӑл. Ӑнланса йышӑнатӑп, тав тӑватӑп. Пурне те, вӗренекенӗрсене те, вӗрентекенсене, ӗҫтешӗрсене те пысӑк тав. Саламлама. Сана ҫуралнӑ кун ячӗпе кунта каларӗҫ ӗнтӗ. Эп сана, эп сана сакӑрвунтӑватӑ пинте тӑхӑршӑ сакӑрвунтӑваттӑмӗш ҫулта пире Татьяна Ильина радиона чӗнетчӗ. Вӑл эп ун чухне вулаттӑмччӗ, пире вулама чӗнетчӗ ҫамрӑк артисткӑсене. Вара унта Чӑваш радиона вара унта скобкӑра ҫырнӑччӗ. Ҫак ачасем мала тухнӑ. Марина Корягина Ахпӳрт ялӗнчен Патӑрьел районӗнче. Ҫавӑнтан асра юлнӑ та. Эсӗ эп ӗнтӗ мӗншӗн санпа хавас, мӗншӗн эсӗ эпир санпа пултарулӑхпа ҫывӑхланса пыни тесе калать. Сӑвӑҫӑ питӗ кӗнекине парнелесшӗн. Эпир библиотекӑна 60 кӗнеке патӑмӑр. Ҫак чӑваш ҫӗршывне салатса пама ӑҫта май пур, ҫавӑнта салат терӗ мана. Ҫавӑнпа та эс пӗр-пӗр библиотекӑна пама пултаратӑн, хӑв кӗнекӳсемпе пӗрле тесе каласшӑн. Тата сана питӗ пӗлтерсе Эп сана питӗ юрататӑп, каламалли нумай. Анчах та паян ҫакна, ҫакӑ ҫитмест паян. Алӑ тума. Тав сана. Ай, тепӗр Юратса, юратса. Те пултаран тет. Сире эфира мӗнле чӗнместӗн вара? Эсир хӑвӑршӑн пурӑнакан ҫынсем мар вӗт-ха. Тӑрӑнса кайса ҫывӑрмасӑр тенӗ пек ӗҫлеҫҫӗ, пӗртен-пӗртӗн пултараҫҫӗ халӑх мулне. Ӳнерте, театр вӑл пурте кирлӗ. Кириллов Геннадий те ҫавӑн пекех вӑл театр историне ҫыраканни чи авторитетли вӑл пуль-ха ӗнтӗ пирӗн. Вот пурте, кашнийӗшӗ, сиртен кашнийӗшӗ вӗт ҫак хӑйӗн каҫалӑкӗ пур вӗт-ха ҫак чӑваш текен уйра, чӑваш текен хирте. Пурин валли те вырӑн ҫитет вӗт-ха, никама та тӑвӑр мар вӗт-ха, тыт та ту. Тепринче лайӑхрах тума тӑрӑш, вара халӑх аталанать. Никама та чӑрмав ҫук. Уҫман ҫеремсем те нумай-ха пирӗн. Ҫавӑнпа ӗҫлемелле те ӗҫлемелле. Ӗҫлеме эпир юрататпӑр. Пире ҫав кӗвелӗке ярса панӑ пӗчӗкрен атте-анне. Ӑна пирӗн йӳҫӗхтерсе ямалла мар, сая ямалла мар, малалла ямалла тепӗр ӑрӑва вӗрентсе парса хӑвармалла. Вӑл кил вучахӗ ан сӳнтӗр тенӗ пекех кирлӗ. Ҫавна упрамалла пирӗн. Халь эп сире ҫак каҫа пӗтӗмлетсе вуласа паратӑп. Кервен ас илнӗ сӑвва Кервен паҫӑр Тӑван Атӑл пирки каларӗ. Тӑван Атӑл редакторӗ килмерӗ курӑнать. Ман пур, пур. Ӑҫта? Суйланине те итлес. Вот. Ага, тура шӗкӗрес пур. Вара ҫавна вуласа парасчӗ те. Ольга, телефон ҫине видео ӳкерсе илме пултаран, мӗншӗн тесен ҫак чӗнӳ вӑл ҫиттӗр кашни чӑваш патне. Эп тепӗр чухне сӑпайланса тӑрап, мана ҫак чӑрмантарать вӑл, анчах халь сана хам ыйтап. Ӳкере вуланине ҫиттӗр ҫак сӑмах, чӗнӳ чанӗ сӑвӑ кашни чӑвашӑмӑр патне. Тупалӑханӑ малтан. Чӗнӳ чанӗ. Чим, чӗремӗр чурусланчӗ-шим? Чим, чӗлхемӗр чухӑнланчӗ-шим? Чӗлхене чӑмласшӑн чӗмере Читлӗхри чарлан-им чун-чӗре? Чӑваша чан чӗнӗвӗпеле чир-чӗртен чӗртейӗн-ши чӗрем? Чӑн чӑваш чӗлхи чапсӑр чӗлхе-им? Чыссӑр чуралла чӗркуҫленер-им? Чӗрӗ чӗререн чӗрпӗк чӗлерим? Чӗннӗ чӗрпӗкрен чӗпкуҫ чӗртерим. Чӗпкуҫ чӗртнипех чун чӗрӗлерим. Чӗлӗ-ха, чӑтӗ-ха чӗрем, чӑн чӑваш чӗри. Чӗмсӗр чӑтаймас, чӑтатех чӗрри. Чӗрӗ чӗремрен чӗлӗх чӗлӗр-ха, чӗлӗхӗпеле чӗнӗр. Чӗнӗр-ха, чӗрӗ чӗлхешӗн чӑмӑртанар-ха, чӑваш чӗлхишӗн чӑтӑмланар-ха, чӗкеҫ чӗлхине чӗмлӗлетер-ха, чечеклетер-ха, чӗнтӗрлетер-ха. Чӗмпӗрӗмӗрти чӑнкӑ чӑвашсем, Чулхуламӑрти чӑрсӑр чӑвашсем, чӑн чӑваш чӗлхи чӗркуҫлентӗр-им? Чӗлӗ чӑмличчен чӗн чӑмлӑпӑр-им? Чӗлӗм чӗртиччен чӑрсӑрланайсан, чанкки чӗркиччен чӑркӑшланайсан, чӑнкӑр-чӑнкӑрри чурасен чейиҫ, чӑштӑр-чӑштӑрри чеййисен чейиҫ. Чухласан чухла, чухлаймастпӑр-ҫке. Чӑваш чатӑрӗ чӑлӑш-чалӑш-ҫке. Чӑн чӑваш чӗлхи чӑхӑмланӑ чух чӑвашсен чӗри чухӑнланнӑ чух чышкӑпа чышса чаплӑланар-им? Чавсапа чавса чыслӑланар-им? Чӑвашра чапли чӑннипех чылай, Чӑвашра чысли чикӗсӗр чылай. Чӑлах чунланса, чапрас чунланса, чапран чаплисем чӗлхене чӳклер-им? Чертенрен черчен, четенрен четен, чипертен чипер чӗлхене чӳклер-им? Чӗрнипе чӗрет чыссӑр чӑлханни, чӗрет чӗрене, чӗрет чухӑнни. Чӗтрекен чӗтрет, чунӗ чӑлах-ҫке. Чӗнекен чӗнет, чӗннӗ чӗнӗ-ҫке. Чӑн чӑваш чӗлхи чӑваш чунӗ-ҫке. Чӗрӳнтен чикет чуххӑм тенӗ-ҫке. Чӳхенех чечек, чул-им, чӗрӗ-ҫке, Чӑрӑш, чӳхенех, чараймастӑн-ҫке. Чӗвӗлтет чепчен, чӗрнӳсем чӗвен, Чыхӑнтарӑн-им чӗрӗлме чӗнен. Чеченлет чӑваш чунне чӗрӗ чӗлӗхлӗ чухне. Чӑн-чӑн чӗрӗлтӗр чӗлхе, чӑтӑмлӑ чӑваш чӗлхи. Чӗвӗлти чӗлхемӗре чирлетеймӗ чӗмере. Ӑна кашни чӑваш илтсессӗн, чӗрине йышӑнсассӑн эп ҫак ҫӗрпӳ ҫинче уссӑр пурӑнман пек туйнӑ пулӑттӑм. Тайма пуҫ сире мана хисеп туса, ман сӑмаха хисеп туса килнӗшӗн, ман чун-чӗрене ӑнланнӑшӑн. Ман сӑмах та аслӑ чӑваш литературинче кирлӗ пулнине палӑртнӑшӑн, ҫапла шутланӑшӑн. Вара эсир ун пек шутланине пӗлсен мана малалла ӗҫлеме тата хӑват кӗрет. Эпир пӗр-пӗринчен хӑват илсе пурӑнатпӑр. Урӑхла вӑй ҫук пирте. Урӑхла хевте, хал ҫук пирте. Эпир пӗр ӗмӗрте пурӑнатпӑр, юнашар пурӑнатпӑр. Урӑх ҫӗре тухса кайман, пӗр-пӗрне куратпӑр, йышӑнатпӑр, хирӗҫетпӗр-и, тавлашатпӑр-и. Темле пулсан та эпир ҫак хутлӑхра чӑваш тӗнчине вӑл ӗмӗр пултӑрччӗ тесе ӗҫлесе пурӑнатпӑр. Эппин, сиртен килет, эп малашне мӗн тӑвасси. Ман ҫитменлӗхсем те нумай, вӗсем те сирӗн айӑпӑрах ман кӑна мар. Йӑлт эпир. пӗр ҫын пек. Мӗншӗн тесен эпир пӗр ҫемьере, пӗр халӑх пулса пурӑнатпӑр 21-мӗш ӗмӗрте. Вӑй патӑр сире, вӑрӑм-вӑрӑм ӗмӗр сунатӑп сире, каларӑм мӗншӗнне. Хӑвӑр пӗлнине ӗмӗр тӑршшӗпе пухнӑ ӑс-тӑнӑра мӑнукӑрсене, мӑнукӑрсен ачисене, вӗсен ачисене парса хӑвармалла пултӑрччӗ. Эпир ятарласа вӗрентсе лармӑпӑр вӗсене. Пире те ятарласа вӗрентсе лартайман атте-анне, ваттисем те. Вӗсем ялан ӗҫлӗ пулнӑ. Ик аллинче пӗр ӗҫ яланах. Анчах вӗсене курса эпир ӑса ӑша илнӗ ҫав ҫав ӑс-тӑна, ӑс-хакӑла. Ҫавӑнпа вӗсенчен илнине пирӗн малалла ямаллах. Унран пысӑкрах тивӗҫӗмӗр ҫук. Тайма пуҫ, тепӗр Тулса тӑнӑ хӑйне евӗр йӑлт. Мӗнле уя тухсан, ҫаран ҫине тухсан халь чӗвӗлтетеҫ, куҫа курӑнман темле хурт-кӑпшанкӑ та хӑй сассине кӑларать. Пурте хӑйсен сассине кӑлараҫҫӗ. Пирӗн, аслӑ халӑхӑн ачисен, ыттисенчен кая юлмасӑр, ытти халӑхсемпе тан пулса, ҫав аслӑ ҫаран ҫинче мӗншӗн чӑваш сассипе чӗвӗлтетсе пурӑнас мар? Ҫапла пултӑр, тӑвансем. Тавах. Сире ӗҫме чӗнет тесе.